System. Hello, tuzan caan ningazan March ni 31 2023 Rungtlang Au Thawng kan rak ṭhutnak ah rak kan telpitu ramchung ramleng ummi nu le pa u le nau le kom dawt vialte hna nan dam cio hna maw? Ka hmun hin nan kut kan in tlaih hna. I tuzan kan tlang aunak cu Dawlhlun sang nih tuzan hi tlang a rak kan aupi i cun a hlei bik in ka zawn ah ka zawn ground lei in a ummi Kawlram lei in ground ah atu ral atu thluahmah mi GS le B4BC zong nih tuzan ah rak kan ṭhutpi khawh. Cu zong cu tuzan ah biaruahnak kan rak ngei ṭi te hna lai. I a hlei bik in tu ah vun langhter kan duhmi cu khuafo khua i a cangmi kong ah hin ka zawn Rungtlang Au Thawng zong nih kan rak ngaihchiatnak kha ka hin langhter kan duh. Cun ka zawn hi a cangmi kan kan hawikom dawt khua hna sinah a cangmi thil hi kan mipi mi nih Chinmi vialte nih ton tuarpimi a si i cu zong cu kan lungfahnak zong hika hmun in rak langhter kan duh. Cu kong he pehtlai in a ra laimi zarhpi zan April ni hnih zan ah khin Hakha CDF Support Team of North America President Pu Siang le cun kan Vice President thar Pu Van Thawng he ṭhutṭi in Khuafo khua ngaihchiatnak a tuarmi hna ṭhutpinak le cun kan ngaihchiatpi hna kan rak tuarnak hna caah khan kan rak ṭhu te lai i cu zan zongah cun na kan telpi cio ding in kan in sawm hna. Kan miphun hawi dawt hi bantuk in ngaihchiatnak a hlei in fahnak an tuar lio te ah hin kan ṭhuṭi hna i bia ṭha ṭha zong in hnemhnak kan tuah hna, thlacamnak zong kan bawmh hna i cun chawfa zong in kan ṭanṭi hi a herhmi si ruangah cu zan zong cu rak kan telpi cio u timi kha hika hmun te hin vun in sawm kan duh hna. E cu vial cu kan hramthawknak ah siseh law ka zawn hin tuzan ah ka chim cang bantuk in Dawrhlun sang nih tlangaunak an rak ngei lai i cu zong ah hin Dawrhlun sang i ummi vialte zong hi Hakha CDF support team ah hin upat bikmi le bochanmi nan si i tuzan zong ah hi bantuk in caan na vun kan pek caah hin kan i lawm tuk hringhran. E a si ahcun tuzan i kan biaruahnak zong kha tam deuh in ngeih kan duh i biahalnak le cun biaruahnak kan ngeihmi tete zongah mipi vialte a hramthawk in a dongh tiang na kan telpi ding zong kha kan in sawm hna. Hmasa bik ah hika zawn ah hin Dawrhlun Chairman Pu Van Cung Awi, U Evelyn pa zong in kan auh i amah sinah caan ka vun pek lai i theihternak vun i tuah ding in kan sawm. Mah dih hnu cun chang tete in tu khan U Tapi siseh cun U Michael tiin khan theihternak tete nan vun i tuah ding khan ka vun in sawm hna. Siseh, atu hi bantuk in Rungtlang au thawng he ti tonnak caan ṭha a kan petu a hmasa bik ah kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Siseh law vai theihternak hen ka vun kal colh ko lai i kei kei ka min hi Vancung Awi ti si. E atu ka zawn i ka computer in ka langhter bantuk khan Evelyn pa ti zong khan an rak kan auh. Auh kho ka si. E fa pahnih ka ngei i nu pahnih te an si timi te kha vun chim ta ka vun duh. Atu ka umnak hi USA Kansas City Wichita ah atu hi nupi fate te he hika hi atu atu hi khua ka sak lio a si timi te kha hika hin atu i fiannak te kha vun chim ta ka vun duh. Cun US kan i hruainak ah Dawrhlun sang i kan i hruainak ah phungme tein kan ni ka zong hen ka ka rianṭuan ṭi hawi kan sang vialte nih a tukum cu nang mani hin hotu na kan ṭuan piak ko lai tiin rian a kan khin i atu hi USA a ummi vialte sinah hotu ka ṭuan lio a si timi te kha hika te hin vun vun nolh ṭhan kha ka vun duh. Ka lawm. E a pahnihnak ah zeidah ti cun chim ta ka van duh timi cu vai atu ah nyan ti ni ah kan theih bang in khan Min Aung Hlaing ralkap hna nih zei hngal lo in kan nih Chinmi hna zong cihmih tiangtiang ding in timhtuahnak an rak kan ngeih. Mah tikah atu Thantlang i kan hawi a simi, Thantlang khua i kan hawi a simi, kan unau a simi, atu ah Khuafo zong tini te ah kan theih bang khan kan hmuh cio bang khan khan tuarnak khan rak an rak hmuh. Mah tuarnak an hmuhmi hi an ngah an ngahmi hi anmah Man bantuk tein khuafo khua, khuami khuapa, nanmah bantuk tein hika zawn a ummi Chin nan hawi a simi vialte hna nih nanmah tluk bak in kan tuar ve. Cucaah cu atu in nan nih nan ngaihchiatnak vialte zong hi nan hawi a simi vialte Chin miphun nih kan i tuarpi ve ko hna ti hika te hin vun nolh aa lawm. Okay, siseh kan i lawm. Chairman na cung kan i lawm. A hmasa bik ah nim tuk in caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzaan caan zongah hi hmun hika hmun ah Rungtlang au thawng he tihin kan nih kan sang te Dawrhun sang biaruahti caan ṭha kan hmuh caah kan i lawm tuk hringhran. A hlei in hika hmun ah OB rianṭuantu Rungtlang au thawng i OB a ṭuantu nan zapi te cungah upatnak kan pek hna. Kum hnih le kum hnih kum hnih kum hnih leng nan rianṭuannak ah tuni tiang dongcat lo tein nan rian a kan theihpiak. Nan cung kan i lawm. Nanmah hi um hlah law Hakha CDF hi a ṭhang a ṭhang kho a ṭhangcho kho hnga ding khi si lo. Atu tiang Hakha CDF zong an himnak hi nanmah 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 thawng in si timi te kha hmasa bik ah vun chim ka duh. Inn cu si ko ah tlawmpal te lawng ka van chim le kei hi Michael Haupi ka si. Texas Dallas Forward ah um liomi ka si. Fa pathum ka nei, fapa pathum ka nei. Ka umnak hmun ah sushi dawr te rian a ṭuan i ticun kan kan family tein a pum aa cawmmi kan si. Mah vial cu vun si rih selaw tampi ka lawm. Ka vun peh colh ko le. Tu pakhat chim khi Evelyn pa khi kan chairman te kan i bochan tukmi si. Dawrhlun nih cun atu i haupi kha a rian ṭialmi kha chim lo ee. Dawrhlun nih kan ban bantuk ah kan ruahmi si. A herhnak paoh ah cazin a kan tlaihpiak lawng si loin a herhnak kip ah kan ralkap paoh paoh kha a herhnak paoh ah thazaang a kan chuahpiak zungzal tu kan i bochan tukmi si timi ti kha keimah vun introduce hlan ah vun tuah ta ka vun duh. Tuzan caan zong ah ti bantukin a vui hnihnak Rungtla Aung Thawng le kannih kan sang Rungtoi ani bak a ummi Dawklin sang hna a vui hnihnak biaruahnak caan ṭha kan hmuh ca zong kan i lawm tuk timi ti zong kha hmasa bik vun chim ta ka duh. Bawipa min zong kan thangṭhat. Cun kan chim voi hra ka u Lalpi pa bia kannih kan sang hi sang dang kan unau bantuk le dangdang bantuk tuzan rungtlak aa thong he aa phundang ngai lai. Kan hi a chim le a rel zia hi a thiammi kan si lo e. Mah le si khawh tawk cio te tu in ram le miphun ca thazaang a chuahmi kan si timi ti kha a hmasa bik ah bia kan ka vun in nan cia timi ti kha vun chim ta ka duh. Keimah ka min cu Van Hlei Cung Cinzah ka si i hawile te nih dawtnak in tapi tiah a kan auh. Atu lio ah dawrhlun ah dawrhlun lei in upa ka si lo nain tiin tuzaan caan ah hiti bantukin OB upa nih rak kan ṭhutpi ve ko a kan ti caah tuzaan hi dawrhlun sang aiawh in ka vun ṭhutnak si timi te kha ka vun chim ta ka duh. Atu na kan theih a theimi zong an um lai, thei lomi zong an um lai caah Rungtlau Au Thawng i atu i Hakha CDF support treasurer ka pa a ceu pa he a ṭuan liomi phundang ka chim si ahcun treasurer pahnih kan um i amah doh hi si ko. Kei hi a herhnak paoh ah tu hi a ka fialnak kip tu ah hin ka pa a ceu pa tu a bawmmi ka si timi ti kha a tawinak tein vun chim ta ka duh. Ka lawm cu vial seh. Siseh, ka lawm tuk hringhran. Atu zan ah ground lei in a kan telpitu B4BC le Lian Lian zong kha theihternak nan vun i tuah ding kha kan sawm hna i nanmah nih mipi nih theih awkah a ṭha vial si ko nan ti zat tein khan vun i tuah ding khan kan vun in sawm hna. Ok, siseh, ka lawm. Eh, siseh, ka lawm. Kei hi atu lio CDF Hakha i ṭhithruainak ah Battalion 4 ah Commander a ṭuan liomi B4BC ka si ti kha van chim ka duhmi si. Tampi ka lawm. Siseh, kan GS zong zaangfah tein theihter nai tuah ding kan vun in sawm ve. Eh, kai lawm. Ka form a tlamtling lo tuk i dawka eh tuan deuh dawka vun lut kho lo eh. Eh, kanmah ka hin Hakha sang lakah a hme bikmi Dawrhlun sang hna vun au caan kan vun phan ve i kan i lawm tuk timi ka vun chim ta kan duh. Kan nih kan sang cu Rungtlang au thawng Hakha Sporting zong zeitik hmanh ah a tam lai kan chiah bal lai lo. Zeicah cu minung zong a tlawm bik kan si. Hakha zong kha sang a hme bikmi kan si lengmang i tuni tiang ka hin Dawrhlun sang au thawng ah na kan tal ve kan i tal kho ve i kan i lawm tuk timi kha ka hin vun chim ta ka duh i kei hi atu ah Hakha CDF GS ka vun tlaih lio si ve timi kha vun chim ta ka duh tampi kai lawm. Siseh, GS nu cungah kan i lawm tuk hringhran. Atu bantukin a hlei bik in line ṭhat lo bu in siseh, cun ka zawn in ramtang in nan um bu in na vun kan telpi, na vun kan ṭhutpi caah khan kan i lawm tuk, a hlei bik kan i lawm tu zong kha vun nolh ta ka duh. E a si ahcun atu kha kan Dawrhlun sang i chairman kha ka van sawm lai i hika zawn ah hin hramthawk bik ah khan nanmah nih ka zawn Dawrhlun lei USA a ummi ah president na ṭuannak cungah hin USA a ummi Dawrhlun nih zei bantuk in dah atu Hakha CDF caah support ca hin siseh Hakha CDF cawlcanghnak ah hin zei bantuk dah nan i tinhmi si zei bantuk dah rian nan ṭuan timi kong he pehtlai in khan tawifian ah na kan chim kho hnga maw? Siselaw ho host na cungah ka lawm. Nam bia na ka halmi zong hi leh zong kan leh khawh khawh kan leh khawhmi um lai. Ka khen lomi zong um kho sual me. Makha ruah zia ka rak thiam ko timi kha va chim ta ka van duh. Kannih hi US sang a ummi Dawrhlun sang i Dawrhlun sang pawl he minung hi kan tam lem lo. I mah tikah mah kan tam lo leng ah khin him tuk in atu i Karawng lei ca i support ding kan i kan i timh ah hin minung minung lawng tam mi chawva hi a tlawm tuk ahcun simpi lo ngai cu mu. Mah tikah hin atu atu lio i kan support kan dothlennak in cun a biapi tak ve ve mi cu si ti cun vei hi cu nan theih ko cu mu. Tangka lei kam zong hi a si cun thazaang peknak zong a si. Mah tikah kan nih zong he kan nih kan sang he kan si khawh tawk tein hin minung he vai tlawmpal lawng te kan va si. Mah tikah minung kan tlawm leng ah tangka thawhmi te zong hi kan tlawm pah. Sihmanhsehlaw kan tangka thawhmi tlawm hmanhsehlaw kanmah le kan si khawh tawk in atu kan dothlennak hi a dih hlan lo tiang hi cu kannih unau rual a simi dawrhlun sang vialte hi ka zawn a ummi nihin cun kan dothlennak hi a dih hlan lo tiang hi cu kanmah le kan si khawh tawk cio tein khan bawmh ding in khan kan i tim peng ko timi te kha hika hin vun chim ka vat duh. Ma cu nak halmi te cu ka vun kheng ma. Siseh, na kheng na cung ka lawm tuk hringhran si. Hi bantuk in Dawrhlun sang nih thazaang nan vun chuah i group tein kan CDF hna caah tiin rian nan ṭuanmi kong cungah kan i lawm tuk. Tuzan nan tlang aunak zongah hin Dawrhlun sang thazaang rak chuah ding zong hna kan in sawm hna. Hlei bik tein nan thazaang tuzan ah rak langhter rih ko tu zong kha vun theihter kan duh hna. I a si ahcun ka zawn hin Dawrhlun sang lei i Tezra tangka lei ah khan tiah an timi lei khan vun kal usila u Michael lei khan ta zon hin ta Hakha CDF hin support team tuahnak ah hin tangka hi chawva hi a herh taktak mi si kan ralkap hna caah hin hriamnam lei in siseh cun kan ralkap hna zohkhenhnak hrim ah hin chawva lei hi a herh tuk mi si tikah hi ti hin Dawrhlun sang nih hin chawva in nan cawlcanghnak ah hin ta kum hnih chung a kum thumnak kan kal lei ah hin a ṭum chuk lei maw nan si maw ṭhangcho lei dan kan si ko te na rua nangmah nih tangka chawva lei in kong he pehtlai in khan tlawmpal tawifiannak te khan rak kan chim ding kha kan sawm i biaruahnak taktak kan vun luh hlan ah khan. Na aw na mute khau bi. Ok, siseh ka lawm. Tuk in atu na ka halmi kha chim zong ka ngaih bik mi si cun ka chim khawh bik hnga ding zong si caah a hlei in mipi a kan zohtu siseh nan zate cungah nawlnak te pakhat te kan duhmi cu kannih Dawrhlun sang hi biachim holh rel hi a har ngaimi kan si. Mi hmai zong a chuak balmi kan si lo. Nanmah tu nih kan chimmi zong kha a lu le taw zong kha aa hngal tawn lai lo. Philik kheng a velmi hna kan lo khulh lai. Mah nanmah tu nih a ngaihzia tu na kan thiam piak ve law. Kan thi kan thi bak cu a lut bak ve. Hi hi dohthlennak hin zakhat 100% bak cu kan thi cu a lut bak ve mi si mah kan i dohthlennak kan i tel ve. Uh, mah vial cu kan nih kan sang hi atu uh, zatin ka tela kan kan hruainak ah hin uh, CBC USA lio i uh, 1 million project lio khan cun kan vun ti i a si khawh chung kan di umnak bang in kan ṭeng i uh, kan vun cawlcang kho ngai kan sang zong ka upat ngai ngai hna uh, mah hnu kan cun tlawmpal te cu uh, kum le vun rau deuh tikah tlawmpal te cu kan i har deuh tlawmpal kan tangka vun chuak mi te cu vun tlawm deuh sinain kan ralkap hna caah siseh uh, kan si khawh tawk in cun a thawhmi nih an thawh ko sihmanhsehlaw a kan zat lo hmanh ah uh, hika hmun ah kan u le siseh cheukhat te rian tlawmpal te a ṭha deuhmi tlaimi ah maticun maticun sia nang matu nih tam deuh na kan bawmh hna timi kha kanmah uh, hruaitu in hruaitu ai on phone kan chawnh hna i ticun kan kal atu tiang cu kan kal kho. Uh, Hakha CDF nih uh, eidin nan rin ko hna sihmanhsehlaw uh, atu kan nih kan Dawrhlun sang si thu khi uh, eidin lawng hmanh ah khan uh, CDF nih nan bawmhmi nak ah an i za tawn lo. Khi si i kanmah nih a tuk a be ban te khi cu kanmah Dawrhlun sang nih khan va tuah piak lamang hauh tikah kan si khawh tawk cun tuni tiang cu kan cawlcang kho. Uh, sihmanhsehlaw a hlan lio bantuk in kan rak i thok ka tluk cun kan ṭhawng lo sinate khan uh, kan lungdong lo. Atu zong uh, a sinpi min um caan lai a sinpi min um bantuk in a caan a tlamtling min um tlamtling lomi kan um a tlamtling mi nih kan tlamtlin caan kan thaw kan tlamtling mi kan tlamtlin lo caan ah dang nih te khan a kan rak cover ṭhan lamang i tete hin kan lung aa rual ngai ko timi te kha tawifiannak te khan vun chim tak duh tampi ka lung. Siseh, U Michael na cungah kaa lawm tuk hringhran. Uh, sia cun u tapi kha ka zawn hin um, pakhat te hal kan duhmi cu nangmah zong nangmah kutai zong ka zawn US na umnak ah hin Rungtlang au thawng bak hi hmai thlak in uh, hi bantukin online in au le cun hi bantukin informational hi biatak tein rianṭuan min a si. Kan upat taktak caan pek pah si, rianṭuan pah si, uh, chungkhar he uh, tihin caan na pekmi ka hmuh tikah hin kan teammate na si lengah hin atu bantukin rung, rung tla au thawng le dawr hlun biaruahnak zongah nangmah hrimhrim hmai hmaifong in na vun kan ṭhutpi i kap hnih in a ṭhu bantukin na vun kan telpi ca zong na cung kaa lawm kan upatnak he a zual i hi bantukin tlang zong na au cun a hlei bik in chawva lei zong hi naa tel lengmang mi ka hmuh tikah hin CDF hi na ṭanhpi taktak CDF hi na ṭanhpi taktak timi hi fiang tein ka theih khawh. Le a hlei bik in ka zon hin atu lio a har taktak mi ngunkeng atu Rungtlang ah thawng kan CDF i ngunkeng zong pakhat zong na vun si. Hi dirhmun a rit tukmi na vun i tlaih i na cawlcangh tikah hin zei ruangah dah CDF Hakha support chin CDF hin na ṭanh hlei nak khun hi a si CDF ca hi tluk in caan pek hin zei ruangah dah na ṭuan CDF i zeitluk in dah kan biapit ve timi kha nangmah nih na hmuh ruangah maw si maw timi kong he pehtlai in khan hi bantuk in hmai naa thlak tuk mi na rian hi zei ruangah dah hmai naa thlak tuk in na ṭuan i cun zeitluk in dah a biapit ko hi bantuk hi kan ṭanhmi CDF kan dirpi mi hi zeitluk in dah a biapit ko timi kha nangmah na hmuhnak te kha na vun tawlfiannak na vun ka chim ding in khan ka vun in sawm. A sui ka lawm taktak se mah kong chim hi cu zei kan tila mah le mah kong chimnak kha lo sila ti ka vun phang tawn ne hi zong he mipi sin zong ka chim lo mi bia se e ka bia halnak kha vun kal ko selaw kan leh khawh lo sual se zongah a ruah zia na kan thiam na timi kha cu biahmaiṭhi bantuk in introduce ka vun chim cang mi ko eh. Ase kan ngakchia lio hin miphun le ram ca rianṭuan hi zei dik si hnga ka ti. Ka thinlung nih hin a rak duh tuk. E, a rak duh tuk na de kan chim bantuk in khan kan ngakchia lio le thil sining cu a fim deuh le a thiam deuh le macun peng le tlang zongah a rum deuh le a ti kho deuh le hei ti bantuk khan si ti hnga ti khan kan nih nih ka ngakchia lio ka rak duh tuk miphun caah ṭhahnem santlai ding he ka ngakchia lio ti khin kaa tin lengmang macun keimah hrimhrim hi ka lungthli tein bia kamnak zong ke ka tuahmi si lo nain kaa ngeihmi pakhat cu khoika ka kalnak paoh ah ka pawngkam minung caah chiatnak si loin ṭhatnak a tuah khomi timi te khi ka thinlung te khin kaa rak nenh chih lengmang. Asinain tein makha ramdang kan vun chuah kan vun chuah tikah hin atu bantuk in hi dirhmun tiang ka phak khawhnak zong hi Bawipa nih ka thinlung ti kha a ka hmuh piak rua ti khan ka ruah ai keimah zong zei atu ka chim bantuk ka ka pa Fung nih chim bantuk in fimnak ha lo thiamnak ha lo kanmah le kan si khawh ding te rian kan ṭuanmi tu hi a biapi timi te he ka thinlung ka rak i cingken ne keimah zong ka santlaih lo bu Ka santlaih lo cu ka santlaih lo si ko seh. Dingfel tein ka rian hi kuh pah te ka ṭuan e. Cun hiti bantukin kanmah nih rianṭuannak caan ṭha a phak he cu a ruang cu Rungtlang Authawng kan i thawknak he a hram thawk te khin aa tel ve mi khi ka si. Cun a hmasa bik i meeting a au mi zong hi keimah ka si ka ti cun ka palh lai lo a ruang cu ka e Zathawng Cin ka upa Zathawng Cin nih khin kha tapi ya bia kan i ruah hauh cang cung a ka ti i kha nang mi theih hngalh zong na tam mah ca cun sangnu sangpa au hna law a thli tiin atu kan chim bantuk kan civil defense force ti khan si i mah kha a thli tiin khan rianṭuan rak si tikah Sia Thawng Cin nih a ka ti khuathar chairman hei ti khuahlun chairman hei ti cun kan mai bawlung chuih ṭi mi ti atu i ka ka unau cung oi te pawl haupi te pawl siseh cun ka i kan ṭhim i cung bawi thawng te te cun Canada i Joseph Hu te pawl ah khan mati khan rian kan rak ṭuan ti khalio ti hrimhrim khan zei kan ti la meeting kan rak thok kan rak thok i cucu ahcun he miphun ca rianṭuan timi khi ka rak uar tuk keimah hrimhrim a bah zong khi ka thei lo keimah hrim cun Pathian nih hin Pathian cung zong kaa lawmmi le cun kan nu cung zong kaa lawmmi hi zei dah si cun mi hawi bantuk cun tangka cu kan thawh kho lo sihmanhsehlaw kan ram nih a herh lio caan ti bak ah tangka kan thawh khawhmi ti khi hi kaa lungsi tuk mah ti kaa lawm tuk. Ma cun lawng cun si lo zei kan ti lai cu kan kan ralkap nih Kawng lei nih tangka an herh tuk lio tikah khin tangka ka kuat khawhmi khi tangka kan kuat khawhmi khi a sunglawi tuk a ruang cu kan theih ko cu dollar thong nga thong hra kuat si lo cu vikhat kuat do thong sawm li thong sawm ma tina kan kuat cu khi khi caan kan kuat mi ti mah nih khin ka tha ka thazaang khi a ka thawhter ṭhan lengmang a herh lio tiah caan kan hman bik ah san kan tlaih lo zongah Bawipa nih pe kan hman cu hi cu kei cu ram ca lawng hmanh si lo Pathian rian ṭuan bantuk khin ka ruah i hi tikah hin tihin ka ṭuannak si timi ti zong kha ka vun chim i cun hmailei zongah zei kan ti lai kan dam ko a si ahcun hi hi rian cu ka upat bak cun atu balte zei kan ti lai EC meeting ka kai kho tawn lo a ruang cu hika Khrihfabu ah hin Khrihfabu nih rian a kan pekmi te hi mino lei ah hin zei kan ti lai a bik tein mino sinah rak um ve ko a kan ti caah hin mino hi caan ka pek deuh caah hin EC meeting hi ka kai kho tawn lo i mah belte cu ka vun i phuhrung ngai e ka bia tlang ka vun kuam a si ahcun ka keimah le ka si khawh tawk le cun hi dothlennak hin cun zei kan ti lai kei cu tangka ka khon lo zong ka poi lo ko te ka lungthin khi miphun ca le kan sang ca le ka nu le ka pa hmanh tangka ka kuat mi le kan sang ca tangka ka kuat mi cu tahchunh awk khi ṭha lo khi dirhmun khi si hi chim duhmi cu i fok si lo Pathian nih kan hngalh miphun le ram ca hin cun kanmah le kan si khawh tawk tein cun zei kan ti a lenglei a cungcuang kan si lo zongah a hnulei tein behind the scene tein cun miphun le ram caah rian a ṭuan kha aa thim ve mi le aa uang ve mi le dinfelnak a ṭanh mi timi dirhmun te khan bia a khiak i rian ṭuan mi te pakhat ka si ve ko timi kha fiang huaha lo tein kan vun leh cu si siseh kaa lawm tuk. Siseh utapi na cungah kaa lawm tuk na bia ka zawn na bia lehmi in na lungthin put zong kan vun theih ko upat awk tlak na si taktak timi cu ka zawn hin a let in kan i fiang in na cung kan i lawm. E si ahcun ka zawn hin kan GS kha vun um lo ca B ko BC kha caan ka vun pek lai i nangmah nih ka zawn hin Rungtlang au thawng team a ṭhumi si hna seh cun mipi caah siseh ka zawn i atu ramtang ah thawngpang chiat thluahmah lio ah khan nan dirhmun te kha tlawmpal tein na vun kan chimh kho ding khan ka vun in sawm. Seh, ka lawm. Atu bantukin biachimnak caan ṭha ka van hmuh ṭhan caah lawmhnak tampi ka nei. Kei hi biachim ka har ngai. Tuan deuh i Michael Haupi a ti bantuk in khan chim le relnak khan ṭuannak ah tampi ṭuan kha a uar phun ka si ve. Chim cu chim i zeihmanh tuah lo khi ka huat ngaingai mi si. Mah ca cun chim le rel lungduh in ka khen lomi tampi um lai cu zong cu vun ka theithiam u. Cun kum hnih chung ramtang ah kan um cang hna i aa hmu cia hmu ralkap ṭhing le ralkap ṭhing he tiin ṭhut dia lengmang kan si tikah khin kan hawi mifim deuh le cun khuanghngal deuh zong ha kan umṭi khawh ti hna lo tikah khin kan ruahnak zong he tu kum hnih chung a pil cang. Kan hmuh bikmi le kan theih bikmi cu ral tuk le ral kah ral thah zeitin dah rah kan tei le ti lawnglawng kha Kannih nih cun kan i seh chihmi kha si ko ti. Biachim holh rel kan thiam lomi zong kha van kan theithiam te ti kha hmasa bik ah sawm nawl ka van in duhmi hna si. Mipi hna zong cu sawm ka van in duhmi hna si, nawl kan duhmi hna si ti kha chim ka duh. Atu lio ramtang kan ṭhutdir ning kan konglam cu zeitik paoh ah ready tein kan um peng timi ti khi van chim ka duh. Atu lio Falam lam in a rak ra thluahmah mi ralhrang pawl kham ding zong ah hin kan hawile cheukhat CNA siseh CDF phufonh vialte si hna seh ti a lam kip in timhtuahnak kan nei hna. A kal lomi cheukhat zong hi ka zong kan um hmun hin ready tein sitku an kan auh si ahcun nazi cheu ah nazi pakhat ah phan kho ding hin ready tein kan um peng. Cun cu lawng si lo zong in ka cun lam lawng lawng si lo zong in hmun dang zong rianṭuan awk tampi um ko caah cu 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 te cu ready tein kan um peng timi te kha ramtang kan ṭhutdirnak kong zong ah van chim ta ka van duhmi si i cun atu bantukin keimah zong hi Rungtlang hi an ka sawm pah ve tawn ko natin an ka sawm pah ve tawn ko natin ka ṭhu bal lo. Atu hi ka vui khatnak bak a si. Cucu atu bantukin Rungtlang North America hruaitu upa vialte hna nan cungah kaa lawm. Nan sinah lunglawmhnak biachim ka duhmi cu nanmah nih hin kan ṭhihruai hlau law kan support hlau law cun kannih ramtang ummi cu zarhkhat leng kanmah tein a nung kho ding kan si lo. Cucaah nanmah ṭhithruainak le zohkhenhnak thawngin atu tiang kan dir khawhmi ral kan tuk khawhmi hi nanmah thawng a si timi te kha a tawifiannak tein van chim ka duhmi si. Tampi ka lawm. BC na cungah kaa lawm tuk hringhran. Tu tuzaan caan zongah caan tu zingka nanmah lei cun zingka si lai caan na vun kan pek i na vun kan ṭhut i bia ṭha ṭha zong na vun kan ruah i tu ah nan i tuahmi kong he nan dirhmun tawifiannak ti na vun kan share ca khan na vun kan theihter caan na cung kan i lawm tuk. I tunai kha rak ngaithiam law GS kha ka vun hmu lo i ka screen kha a vun phat deuh ruangah kha rak ngaithiam law ka zawn hin kan GS kha biachim ding ka rak sawm lai i hlei bik tein na vun kan telpi caah hin kan i lawm tuk i ka zawn ah hin atu lio ah mipi atu lio ah hin thawngpang cu kan theih zungzal mi cu si ṭhat lei nakin a chiat lei hi a vun phan thluahmah. Hi tikah hin ralkap hna nan vun dirhmun zong ka zawn hin BC nih a vun chim cang le nangmah na hmuh ton ning ah hin ta mipi hna lei an dirhmun lei in khin vun kan zoh piak law ti ka duh i mipi lei an dirhmun ah ta chimphannak he a khat maw ramchung lei in nan dirhmun te kha nangmah nih na hmuh fiannak in khan tlawmpal te vun kan chim law cun ka zawn hin ralkap hna nih atu bantuk in ral nan dohnak ah hin atu lio ah nan herh bikmi pawl ramleng lei in siseh cun ramchung mipi zong nih siseh support ding ca in a herh bik tiah na ruahmi na hmuhmi te kha vun kan chim ding khan ka vun in sawm. Hello, sisak tha kai lawm tuk. Tu caan ah Bawipa na lam a kan hruai cio i kan mipi hna cu a cheukhat hi a thinphang mi um pah ko lai. Zeicah ti cun khuafau kan thawngpang cu kan vun theih cio dihmi si kan lung a fak tuk cio. Zei thei lomi ngakchia le ka hin kan nu le kan pa zong a thimi an um. Tleirawl tete zong a thimi an ummi cungah hin kan ngaih a chia tuk ve cio timi ka Hakha CDF in vun chim ta kan duh i i kanmah Hakha pawng hrawng zong chim awk kan ṭha lo. Khua hi nikhat nikhat a kah cumah nizan zong kha kanmah umnak thlanglei te hin khua pakhat a kah i tam ngai te rawk nak te ai hliam mi tak cun um lo ni kha cu sihmanhsehlaw kan PDF kan ralkap pawl zong an sakhan hna zong kha an vun ting khawh mi hna kan vun hmuh tikah khan kai lawm ngai ti kei mi zong ka han PDF kan hawi pa kai kom tuk mi kan si a ke chawnh tawn i a nihin cu sakhan kan ting khawh tana kha ka ti kei mi zong kai lawm taktak timi kha kan i khat dih ko atu lio dothlennak cu ka kip ah khan raltuknak lawng te um cio dih kanmah Lai tlang chung hmanh ah raltuknak kha tampi atu lio ah kan ralkap hna nih an herh bak ko ti ka vun ruahmi cu atu hi nizan hna ka ruah sur ngai cang atu kan ralkap cheukhat hi lampi an um hna i ahohmanh chin an i ken lai te ka ruat lo an i ken fawn lai lo khi muka ka mu atu hi ruah fak pin sur muka an i ken lai lo hohmanh rauh hlan ha hin kan ralkap vialte ca muka angki le bawngbi a ṭhami te kan herh ko lai zeicah cun fur ca i timhtuah hau atu ah hin Falam lam hi zeicen kan ro rih lai ai fian lo ca hin muka angki hna kan herh cun a dang tete hi cu ka kip in Europe in siseh ka. Ka hin ram thumnak Japan siseh Malaysia ka kip na kan bawmh cio kan tlamtling cio ma. Hriamnam lei zong atu ah hin hei chim ko selaw a phan cu ma i kan i lawm taktak i a hlei in CBC USA i kan support te hin an si i hna lei zong lungdong lo tein kanmah zong lungdong bak lo kan ralkap hna hriam tlaih awk um deuh le minung kan tam deuh ti kha ai fiang mi ka si ko caah khan kan lung a dong hrim hrim lo. Te chim ka duhmi cu khuasik lai ah angki lum a herh fur lai ah cun muka angki a herh hei ti lemang kha cu amah le Laitlang lei cu khuacaan kha amah le sining tete khan um tikah khan kha tete zong kha rak kan theih piak u law fur fur a phanh cang lai caah fur ca hrimhrim ah hin a rauh hlan ah muka angki le bawngbi kan ralkap vialte caan ah kan cawk piak lai timi hi ruahchannak kan ngei ko i a lamkim ah kan bawmtu cu ramleng deuh in si ko caah khan kha te kha vun chim ta ka duh i ka kip in kan dam cio dam lo mi te kan ralkap zong um hna ka kip in thla rak kan cam piak cio law ram leng ah kan chiahmi hna zong an um ram chung kan chiahmi hna zong an um i kan cawngh cuahmah mi hna zong an um pah i kha tete zong kha a dam lo mi tete kutke tlamtling lo mi tete zong kha kan kan ralkap hna chung an um i cu tete zong cu thlacamnak kan philh hlah u. Thei ngaitu vialte Lai miphun vialte zong nih kan kal umnak ah kan philh hrimhrim hlah kan i philh ve hna lo timi te kha tuzan caan ah ka vun chim khawhmi si law tampi kai lawm. Siseh GS na cungah kaa lawm tuk hringhran. I mipi vialte zong nih ka zawn hin zeidah kan ralkap hna ramtang i ummi hna nih nan herh te khal tikah an herhmi fiang tein a kan chimh. Kha kong zong kha a kan chimhmi kha ngaih sawsawh ding kha si lo. An herhmi bak kha tuzan caan zongah caan ṭha um lio te ah hin a tanglei zongah khan ka zawn i muka ruahfur tang lak i an um i ramtang i an umnak cungah an herh bikmi tu lio i an herhmi hriamnam lengah muka angki ca cawknak hrimhrim ah ti zong in khan kut rak samh khawh kha si ka zawn hin cu kut samhnak kong he vun pehtlai in cun tuzan Dawrhlun sang nih a kan ṭhutpinak ah tu tiang update tangka tete zong rak chuak pa nan cungah kan i lawm tuk hringhran i ka zawn hin tu iang iang hlasa ding ka vun sawm lai i iang iang nih hla vun sak ding khan U Lian zong nih khan kan tangka kan chaw ca kha update nak kha vun kan ngeih piak ti lai i atu cu iang iang kha hlasa ding ka sawm cun hlasak kar zong ah khan muka ca hrimhrim zong khan muka angki ca hrimhrim zong ah khan fan rak thawh cio ding le nan kul rak sam ding khan kan sawm hna i iang iang hlasa ding kan vun in sawm. Sui ka lawm tuk. Caan caan ah kan dawr hmun san a kan telpitu kan pale le kan ule si hna seh ramtang in a kan telpitu kan ralkap hna nan zapi cungah kan i lawm tuk ti kha pumpak vun chim ta ka duh. A ka vun sak dingmi cu ruah riangmang ah hin timi si lai. Yang musician kha van ong ta original sound musician timi cawn te kha. Demo. Ka vun rep da le sui hnu do nak au te a thamin le ka vun hmu lo i. To nu kha ka laptop ka vun rep nak a khan le Okay. a tlau de mo. Okay, siseh. E, technical difficulty hi cu a um lengmang mi seh tu chanthar ah khan cun makha cu theihthiam si. Kan mipi hna zong nih khan vun kan theihthiam u ti kha kan vun in nawl hna. E, atu ahcun Ulian nih khan tuzan i kan chaw a rak chuakmi ka zawn hi mipi hna nih nan kut rak samhmi chawva kha update na vun tuah lai i cu dih cun U Fung Hmung sinah khan caan kan vun pek ti lai. Ka lawm tuk. Ok, siseh. Cucaan na vun ka pek ka lawm. Ci tuzaan hi Dawrhlun sang nan cungah lawmhnak tampi kan ngei ti kha vun chim ta lawk ṭhat lo caah khan lawmhnak bia vun chim ta ka duh ko. I ka hin Dawrhlun sang hi vei ah kan kan vun chim kei hi bia ka chim ah hin tlawmpal ti tal Bianuam van chim ta lo cu kan ka hmai he na thin ma hung ti hin a kan ti lang bia ka chim paoh hin capo phun ka chim pah lo hin cun na thin ma hung an ka ti lengmang cucu mah ti um ko mi na thin ma hung ti lengmang cu ti hi ka ti tawn hna e. Dawrhlun hi a fel bakmi, aa zuam bakmi, teima bakmi nan si. Thla nan cam hoi hna, Bawipa mah fa kan rel hlah law ti hoi hna in thla nan cam le ti phan nan um. A chan cu vei ah nanmah tawk in mi tlawm mi tam kan fim kan thiam ti si loin nan si khawh tawk in Zeitilai ṭan nan lakmi he zohchunh awk nan tlak timi te kha chim lo a ṭhat lo caah khan khate kha cu a caan ah hin kannih Laimi he fak tlakmi he kan i fak sasai tawn lo e fak tlakmi cu i fak pah a ṭha ko rua ti kha ka ruah ruang ca mah mah te kha van chim ta ka duh i tuzaan ah ka hin Rungtlang au thawng ah tlang aunak ah a rak kan rawn piakmi tangka rak zaanghlei rak cawimi kha ka vun thanh tok ko lai i a dih tu khan kutbengh kan vun lawmh te lai ti culo cu interrupt a kan tuah sual lai caah khan ka hin a kan ṭhutpi mi ka hin tapi tapi Cinzah nih khan zakhat a rak rawn i tapi hi Tunai ah Sui vun chim cang bantuk kha kanmah CDF Hakha Sport Team of North America i kan ngunkeng pakhat a si. Kan chim voi hra cu vai ah a fel tuk. Ngunkeng paoh cu an fel ti kha vun theih ding kha si ko. Michael zong kha vun tanh lelaw ko lo Michael zong a fel caah ngunkeng a si ti kha a fiang i an fel ti kha a si. Ṭapi zong kha hramtuk tein a rak a rak i telmi le ngunkeng a kan ṭuanpiak fawn. Pinah tu zan zong ah zaanghlei vun caw kan lawm i vancung awi he khuahlun khuahlun khuabawi kan ti lai cu Laihon cun khuabawi si. Khuahlun khuabawi zong nih khan zakhat a vun rawn. Cun Bawi Tling nih zakhat a rak rawn. Lunghnam Lunghnam si lai te Bawi Bawi Tling dollar zakhat Lunghnam khuami nih rak lawn rak rawn cun Van Lian Thawng dollar zakhat a rak rawn cun Michael Haupi tikah amah zong ka han he dawrhlun kan ngunkeng si atu he ngunkeng a si a fel lawng si loin tu he zaanghlei zong ceilak a vun cawi caah cung kan i lawm i cun Biak Lian Lunghnam Ṭhiṭhiam nih zakhat a rawn timi te kha selaw a pemi nan dihlak cung lawmhnak tampi kan ngei Pathian nih thluachuahnak an pe hna selaw ti kha vun chim ta kan duh i kan zap te kun beknak han vun lawm ta hna sih. Nan cung ah lawmhnak tampi kan nei i Pathian tu nih nan rianṭuannak nan khuakhan lairelnak le miphun caah zaanghlei nan cawnnak ah khan thlawn chuah ko hna seh ti kha Rungtla au thawng in vun chim ta ka vun duh i Asui nih khan Pu Fung Hmung kha vun auh ca khan Pu Fung Hmung kha vun lut colh ko law yang yang kha technical problem kha kan vun bawm pah ta lai na vun chim lio khan na vun chim dih tu khan hlasaknak tu kha kan vun kal te lai ti kha Pu Fung Hmung nangmah caan kan vun in pek colh. Ka vun i tenh ta la ma. Eh eh Avai kha se. Biak lian he za le sawm se keimah kha tial ka vun i palh e ka vun zoh e zakhat si lo khan za le sawm si la an nih he a thawh zungzal mi kha se cung ka lawm tuk timi kha cun kan nun keng Michael Haupi kha tai cei lak na tan amok na vun chim lo em kha Eh dollar zanga among ka chim lo ma vun chim ta ning kei ma dollar zanga dollar zanga tu zan chan a kan tai pi se dollar zanga vun ro ka vun chim ro ka ti kei he ceilak timi kha zanga ka vun rel si lai vun ka ngai thiam lo sorry tapi kan i lawm tuk. Okay, siseh. Tuzan caan ah hi bantukin damnak a kan pe i Rungtlang au thawng hmangin ram le miphun caah caan a petu rianṭuanṭi hawi sinah seh, cun a bikin Tawrhlun sang aiawh in rak ṭhumi kan fanau le nan cungah siseh, cun ka hin nun thap in Kawrong lei in kan ralkap hna aiawh in a rak ṭhumi kan ralbawi le siseh, kan GS hna siseh, nan cung ah lawmhnak tampi kan ngei ti kha pakhatnak i vun chim ka duhmi si. I vun thawk ka kha si warm up kha vun um lo ti khan kan i palh cio hna lai. Kha kha a poi mi si lo. A bikin kan duhnak kan lungthin kha Pathian nih a theih ko caah pakhat le pakhat ruahzia kan i thiam lai ti kha vun chim ka vun duh. I cucu zeidah ka chim duh cun dawrhlun zong kha caan cun nan thar ca lam lai cun khuahlun zong nan i cang pah lai te khan kan i palh cuahmah ko lai sihmanhsehlaw a ṭhu takmi dawrhlun sang khan an si ko. Pe awk ṭha lo i. I Dawrhlun sang hi kei zong nih ti hin vun chim ka vun duh ngai. Dawrthar sang khin kei zong cu Dawrthar sang in zei kan ti lai aa telmi ka si ve tikah a minung le a sang ti zoh hin cun Dawrhlun sang cu nan tlawm bak. Sihmanhsehlaw Gideon ral a do ding kha Pathian nih ralkap a thimter lio hna ah khan a taktak ahcun a ting in an si ko na a thim taktakmi hna cu mi 300 lawng an rak si. I zei ruangah ti si ahcun nunnak a thap taktakmi le a lungthin tak in nunnak a pe ngam dingmi minung ram le miphun caah anmah Israel minung caah maw khati aa pe dingmi minung 300 lawng ka rak thim ko hna. Cucaah cun kan fanau le simi Dawrhlun support team nan zia ṭhin hlah u. Hi bantukin thazaang la ko u. Nan lo hma te a kal cuahmah ko ti zong kha kan rak hmuh khawh ve ko. Cun pakhat le pakhat sang tampi kan i ṭhennak zong hi pakhat nih hi a tuah tikah pakhat nih kan zoh tikah negative lei si loin positive lei in kan zoh si ahcun thazaang kan rak i la cio hna. Nan cawlcangh ning kan in zoh hna tikah positive lei in kan in zoh hna. Nanmah nan cawlcangh ning te hi zei bantuk in dah i copy awk um maw titi zong khi kan rak in zoh pengmi hna si. Cu lawng ah cun hi Hakha sorry CDF Hakha North America support team hi a thazaang a ṭhawng ding si. Dawrhlun pakhat lawng ṭhawn in ngah lo, dawrthar pakhat lawng in ṭhawn ngah lo, Pirota pakhat lawng in ṭhawn ngah lo, khuahlun pakhat lawng ṭhawn ngah lo, Senthang peng, Zokhua peng, Mi-e peng pakhat te lawng ṭhawn ngah lo, kan zapi tein kut tum pakhat a chuahnak ding cun kutdong panga aa fun hnu lawngah thazaang timi si caah hin thazaang hi hin nakin chuah chin lengmang ko timi te kha sau nawn tein ka vun chim i kai hin ka u vancung kan vancung oi nih institute khat sau tuk nan chim lo ti caah khan Dawrhlun sang nan caan ka vun lak dih sual lai. Tu vial cu siseh ka lawm i ka hin Pathian nih hin talent he rak kan pek cio i kei hi hal lo chim tiah i porhlawtnak um hrim lo. Kawl ralkap chungah kum 20 a rak ṭuan balmi ka si tikah hin hi bantuk ral lei hi ka lungthin ah um bak ve mi si. I Pathian nih a theih. Ka lung nih cun tlun hmanh khi ka duh natein ka thazaang nih a chei ti lo a si. Cucaah cun mino sining law kei zong Laitlang ah tlun bak i kan fanau le pawl he ral do ding hin hin hi ka duh bak ko. Natein kumkhua lei vun ti tik ahcun atu i kan pu Thawng Za Lian, Pu Thawng Za Lian hoi na cu kanmah nak kum hra deng upa pi si natein atu cun ani a tlung ko i a ngandam ruang a si ti. I zei ka ti duhmi cu keimah zong hin ka lungthin nih hin a duh bak mi si timi te kha vun chim ka vun duh i biahalnak le kan vun kal lai i a pakhatnak ah kan BC kha hiti hin hal kan vun duh. Question pahnih te a si lai. I ka hin kan nau lalpi pa zong nih khan hal ding te ngeih ko lai caah khan tuzan caan ah tlamtling lo tuk in kan in hal sual hna zong ah khan nanmah tu nih nan rak kan leh ṭhan tik tu khan tlamtling deuh tu in leh piak khawh a ṭhami um ahcun rak kan leh ti kha duh. I atu hi Falam le Kalaymyo kar i dothlennak i kahnak kha cu va um cang ko si law Bawipa nih lam a kan hruai i teinak zong zeimawzat kan hmuh i atu ah Falam le Hakha kar ah tihin kan ralkap hna he maiton in nan rak kham hna. Nan rak khammi tete pawl zong media chungin kan rak theihmi cungah upatnak kan in pek hna. I he pehtlai hin atu hi ralhrang nan khamnak hna hin Nannih ruah ning tluk in nan kham kho hna maw? Nan di dah riam maw? A zeidah nan chanbau mi kong ah pehtlai in nan biuha lei kong si loin zeidah atu lio ah hin a chanbau bik chim awk a ṭhat ahcun makha pakhat te kha si lai. Cun ramleng lei in support team nih a si khawh chungin mipi hna hmang in chawva hi council lei ah rak kuat a si tikah hi council lei nih hin tah kan ralkap hna hi nan i ruah ning tluk in maw silole zeitluk tiang khi dah an in support khawh hna chim awk a ṭhat ahcun chim duhmi cu za za cu kan duh ning cun a tling kho lai lo. Meithal kan herh lai, kuan kan herh lai, bom kan herh lai, rawl kan ti lai, tlawmpal ah uniform kan ti lai, fur a chuak lai i muka kan ti ṭhan lai mu atu ah a herhmi lawng te si. Cucu zeitluk tiang khi dah percentage in maw chim awk ṭha lai maw zeitluk tiang hi dah hi lei nih kan rak in support mi hna zeitluk tiang dah nanmah sinah a phak khawh i mual a ngeih khawh timi te kha a pakhatnak ah makha question pahnih te kha ka in kan BC nih vun leh awk a ṭhami si cun vun let ding in kan vun sawm. Sia ka lawm puhmung na bia na ka hal mi hi ṭha taktak mi si. Ka na ka hal ning bantuk zong ka chim kho lo kho men sihmanhsehlaw ka theithiam te law. Atu i Falam lam in a rak kai cuahmah mi ralhrang pawl kan khamnak hna hin zeibantuk nan harnak um maw timi te kha a ṭha ngaingai mi si. Comment lei si loin zeidang dang in tikhan van si i kan vui dang nak in hin tutan a rak kaimi ralhrang kan kham hna dan hi lung a tling khun. A ruang cu timhtuah dan zong a ṭha deuh chin lengmang. A hlan ahcun kan i tim sek ve ko na tein khan a hlan cu a hlan si vui khat vui hnih a si tu vui thum vui li nak a van si cang tikah khan ruahnak zong tampi a chap chin thluahmah. Ka cun hin tin kan tuah kan tuah lai tin kan ti ah hin a ṭha deuh lai timi ruahnak zong kha phunphun van um cang tikah khan a vui hnih thumnak pi zong a van si cang tikah khan ruahnak hi a ṭha khun a tlamtling khun lai ti hi ruahchannak tampi ka nei. Vui dang nain tutan kan i timhtuahnak cu a ṭha deuh khun timi te kha van chim ka duh. Cun kan tlamtlinnak le tlamtlin lonak kong ah hin chambau le chambau lonak kong te hin pakhat te anmah Kawl ralhrang tluk in hin hriam hi hmang kho ve u law cucu ral hi tampi kan tei khawh hna lai. Zeiruangah ti si ahcun anmah kuan an thlah zat in hriam ngan le na ci an kah an hman zat zat hin kanmah nih hin hmang kho u si law ngei kho ve u si law cun hi hi ral hi tam tuk kan tei khawh kan thah khawh hna lai ti khi chim ngamnak kan nei. A ruang cu atu ah hin hriam tampi kan ngeih lo bu hmanh in kan kham khawh tuk hna dan khi Pathian nih a kan ṭanpinak thawng zong si mipi nu le pa hna mipi hna kan mipi hna thlacam piaknak thawng zong a si. Asinatein anmah ngeih tluk khin hriam ngei u selaw anmah hman tluk in hriam hmang kho selaw cun kah hmanh an hau hnga lo. Kawl ralhrang hi an ralchia tuk e. Vai hriam hi an chiah dih lai. Vai ti khi keimah ka ruahnak si. Lai meithal hmanh in dawk kan kham hna i Lai meithal hmanh kan kah hna hmanh a dawk kan doh khawh hna kan kham khawh hna kan ral. Cucaah hriam hi anmah ngaih tluk in anmah kah tluk in kap kho hna usila cun kah hmanh hau loin hriam tal hriam tiang zong an chiah dih le ti khi zumhnak ka ngeihmi si i cucu te cu kan tlamtlin le tlin lonak kongah biahalnak pakhatnak kha van si selaw biahalnak pahnihnak kha ramleng lei in nan kan support mi cungah kan i lawm. Atu tiang kan dir khawhnak cu nanmah thawng si ko. I tuan deuh zong ka chim cang bantuk in khan kan i ruah ning leng khin nan ṭhawng thluahmah. Asinatein kan duh ning tiang tiang in cun nan kan support kho lo. A ruang cu CDF Hakha ralkap hna hi kan tlawm te lo, kan tam taktak. Pasal lawng te kan si hna, ai kho lawng te kan si hna e. Cawm mah vialte cawm le ken hi a fawi bak lo. Ai le din lawng lawng si lo kan hnipuan fan ai in sa kan zeizong te tiang in zohkhenh kan si ti khan a fawi bak lo. Asinatein kan zuam piak hram rih u ti kha sawm kan duh hna. La tu ah a kan zohmi dangdang zong in kan ralkap hna ralkap hna nan kan cawm kan mi hi Pathian rianṭuan pakhat zong a si. Ram le miphun caah dothlennak nan i tel ve khi si. Kanmah lei in hechat tiah thisen nunnak pek in ral kan tu ve lai i ramleng lei ummi zong nih chaw le va le fimnak he thazaang rak chuah ve hram law caan rau lo ti ah a rauh hlan ah kan tei hrimhrim lai. Chawva nan pek lo deuhdeuh si ahcun a caan a sau deuhdeuh lai i mi a thimi kan mipi a thimi kan temtuar dan caan a sau deuh thluahmah ko lai ti kha keimah zong ka hmuh khawhmi si. Atu nan kan bawmhmi ahhin percentage in ti a si ahcun keimah nih tin ka ruahnak tawng van chim ning selaw khuna sanga cu a lonh bal rua lo ti khi ka ruah. A dang hna sanga tong se hrawnghrang hi cu kanmah le kan back up cio ka ti lai maw, sang support tete nih hin an kan phih khar lamang. Banabia battalion 4 ah hin budget hi 250 300 karlak kan hman hnga. Asinain khakha kan i za dih maw za dih nai sai hlah, thlakhat kan hman mi hi battalion 4 lawng lawng kan hman mi hi a tlawm lei in ting 400 a cung lei lamang khi si. ting zili in zanga mi lengmang he kan hmanmi si a ruang cu company panga kan um i kan hmanmi phaisa a tlawm ti lo. Cucaah sang base in kan back up tete nih an kan bawmhnak thawng zong in atu tiang hi kan dir khawhmi si i hmailei zong ah nan ralkap hna kan dir khawhnak ral kan teinak cu ramchung ramleng ummi Lai miphun vialte hna ṭangṭi ri ṭhan hna usih ti kha sawm van chim ta ka van duhmi si a tlamtling tling lo dik hmung cu vial cu sasalaw a herhmi um sile van hal ṭhan i kan van nolh ṭhan te le ka lawm tuk. A ṭha tuk a tling a tling. Kan VC pa he bia chim ka thiam lo ti si. Biachim tu thiam sala cu tuzan khua kan dei hnga. Biachim a ṭha, aw ngaih nuam. I um, a sui kha ti hin nawl ka van duh ta mi sang i au ah khan cun kan caan te kha a vun tam deuh ka lom kha i ka vun hal rih ko lai ti. Um, a dangdang zong hal nan vun duh lai natein ka vun i nawt mi a si i Zeipaoh si ah kan GS pa kha cu rak i hrim ta rih selaw tunai kha a warm up cang i kan BC pa kha ka vun peh ko lai. Pakhatnak ah question pahnih te hi kei nih kan vun hal lai tihin ka vun duh. Um, scope night view khi zeizat percent tluk dah nan hman khawh nan hman thiam cang timi ti he pehtlai in vun hal kan duh a vun fiang ko lai ti ka ruah pakhatnak ah. Cun a pahnihnak ah atu ralhrang a rak kaimi hna khi keimah nih ka hei tuak ve keimah ka experience in motor 38 ka vun i palh sual maw an va si kaw zeimawzat zong an motor cu pahnih thum a va rawk cang atu Hakha lei a rak panhmi khi Falam zong ah khan battalion um caah hriamnam le ration pawl eidin kha zeimawzat an hei thlak lai. Khi tikah Halkha lei i an lenhpimi ah hin keimah nih ka zumhnak ah ration le si le ai le cun kuan zenthong le bom pawl kha va si lai te. Hi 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 Pathian nih kanmah ca hin a kan serpiakmi si men lai ti hna zong khi sei ku khi yin tawn i ka mang hna zong ka men phanh tawn i khi vialte khi tangka dih lo hna in vun la kho selaw kan ralkap nih khin vun kham kho hna ti ka vun duh ngai i ka hei chim duhmi cu motor cungah khin vanlawng ca i a hman dingmi vanlawng si aa tel hrim lai ti zumhnak ka ngei. Cucaah cun vanlawng in kah ding ah Laitlang Chinram ah an rak i thawh komi zei ruang dah khuafo khi a kah, zei ruang dah mi hi ralhrang hna a khamtu hna kan ralkap hi an kah lo ti tikah an i kenmi hi a puak ding le a kang dingmi a tam tuk ah hin ralkap vanlawng hi an thiam tuk ve lo cu mu khi zalo thlah thlor a thlah sawhmi an tam deuh ve cu mu. Mah ti khin kanmah le kanmah hna kan i hliam sual hnga ma ti an phang rua ti khi ka ruah ning si. Cucu tah nang nih tah na ruahmi ka ruah ning he a si ve maw? Zeitindah ralhrang a kham komi hna kah hmasa loin kan thluak kan lu mah kan leh i khuafo hi a va kahnak a ruang hi si hnga timi te kha chim awk a ṭhat ahcun mah pahnih te cu vun ka let ṭhan ding in kan VC pa kha kan vun sawm. Siseh, ka lawm. Biahalnak lehnak ah van lut colh ko usih law, night vision scope hi kan nei tuk lo ti awk tluk a si. Zeizat tiang dah nan hman khawh ti kha a si nain kan van nei tuk lo. Kan neihmi hi pahnih hrawnghrang te kan nei i cucu zong cu lungkhen in kan van hmang kho lo. A ruang cu a tuan a rak phak ka khan cun kan van thiam lo zong si. Atu hi kan van thiam cang. Asinain thilri tete a chambau tawn. Battery tete khi tam deuh ngeih a haumi si ni hi battery dongh fawi ngaimi si ko ti. Battery hi tam deuh a haumi si tu hi battery zong kan van cah cuahmah lio si i cu zong cu a phak khawh i kan hman khawh si ahcun a ṭha taktak mi si. Kan naihmi hi video record zong a van i tel chihmi si i ral kan kah cuahmah lio an tluk cuahmah lio zong khi an tlik lek cuahmah lio zong khi video record a la kho dihmi si i ṭha ngaingai mi si. Cu zong cu kan hman khawhnak ding a si ahcun a thilri a tlamtlin hau. Cun pakhat lawnglawng si loin tam deuh kan ngeih khawh khan cun tampi CDF Hakha kan ralkap hna nih ral kan tuknak, ral kan thahnak tete zong kha video file tete record tete zong kha tampi kan lak kho lai. Cucu kan mipi hna sin zong ah hmuh khawh ding in a si khawh nakhnga cucu night vision scope tete zong cu tam deuh in kan herh ko, kan duh ko, kan chambau rih ko ti kha van chim ka duh. A hlei in Battalion 4 Hakha khuapi chung hmaithlak in rian a ṭuanmi ral a tumi kan si i A hlei in a dang zong an herh lo tinak si lo na an herh dih ve. Asinain a hlei in Hakha khuachung i kan herh khun a hlei in urban caah ti zan ah va luh i atu hin ah cu a ṭhat tuk cangnak cu martial law an chuah hnu cun mipi hi zan ah na chok ngam ti lo. Zan i aa chok ngammi cu ralhrang le kanmah lawnglawng kan si lai. Kha tikah kha bantuk night vision scope te cu ngei kho tam deuh hna va zoh va hmang kho si law kan lut lai kan zoh hna lai i hriam an i ken le ken lio tiang kha fiang tein a langh dih tikah hriam aa kenmi an angki chung an nawh zongah a lang chih dihmi si tikah khin a hi cu kan ral bak a si ti kha fiang tein kan hmuh khawhnak ding zongah a kan bawmtu taktak a si le ti khi keimah zong ka hmuh khawhmi si. Cucaah Hakha khuachung rian kan ṭuannak ah herh tukmi cu hriamnam a tawimi zong siseh hriamnam a ṭha deuh khunmi nannih US ah ummi ram thumnak ummi hna nih cun thilri ṭha ṭha tampi nan theih. Hakha khuachung ah urban operation caah hihi an herh bak lai timi khi kanmah nih kan chim khawh lomi zong tampi um. Kannih cu kan hmuh khawhmi a tlawm tuk rih caah cucu zong cu a kan zohtu si hna seh. Cun ka zawn ah North America sporting team zong nih cucu fak deuh van kan ruah piak te u ti kha van chim ka van duhmi si i cun pahnihnak ah Kale lei in a rak kaimi Falam in a rak len cuahmahmi ralhrang hna cu an phorhmi motor cu a tung i Pu a chimmi hi a hmaan taktakmi si. Amah zong cu tuan deuh kan rak i chawnhnak in Kawl ralkap kum 20 leng a ṭuanmi a si tikah hin an sining kong he tam tuk a theih tikah khin keimah zong nih hin a ka chimh a ka chimh tawnmi a ka share tawnmi te hi ka caah thil ṭha ngaingai si, a ka bawmtu ngaingai an si. Atu i a van chimmi zong kha kanmah zong nih kan ruah ngaingai mi si. A ngaingai ti ko si ahcun khuafo ti hna cu a kah awk hrimhrim khi si lo cu mu. Zeihmanh nu le ngakchia tlonlennak khua pakhat te a si ko mi a kahmi hna hi cu zeitindah khua a ruah hnga ka ti. Kawl ralhrang a sual tuk dan hi zei a thei lomi mipi tu khi kap te that that thluahmah hna usih law hriam a tlaimi hna hi an lungdong hna seh, an thluak hrawk dih hna usih ti khi mah an kan ruah hnga ti zong khi keimah lei cun khua ka ruahmi si. Cun a rak kai cuahmah mi ralhrang hna a khammi zong kah loin hiti in a kan lanhtak komi hi zeidah a si hnga ti hi ruah awk cu a um ngaingai. An phorhmi chungah hin bom le zen le kuan le kuan le vai lawng te si tikah kan i khamnak naih ding kan i kham hna tikah khin ka kah hna si ahcun kanmah lei zong ka khen chih sual hna lai, kan motor hna ka khen sual cun a puak a kang dingmi lawng te kan sungh dingmi thil lawng te si ti kha a um theo lai ti zong cu keimah zong cu ka ruah taktak mi si. E voi dang tawn zong ah a kap bal lo e a dang dang tu khua te hna tu le herh lomi te hna tu a va kah mi khi si i Pathian nih a kan vennak thawng zong si lai i kanmah lei a kan kah ko kan ti zong hin ka dangdang pi ka kah ca thiam lo taktak van ṭhat taktak khi si. Khua te hna tu cu ngan awk va ṭhat lo caah khan mu Kawl ralhrang hi thiam hna selaw vei ralkap hi tam tuk kan thi cang lai. An thiam lo tuk ruang zong a si. Asinain khuachung te hna va tlak i zeihmanh aa sai lomi mipi an van thah ṭum ah hna cun lung a fak chinchin. Hi ah hin ramleng ramchung ramleng ummi Laimi vialte zong kan lung van ṭhawng ṭhan hna usulaw, van i hrim ṭhan hna usulaw, nunnak a pe cangmi kan hawile vialte hna hi vialte thisen a luang cangmi hi a karlak ah chiah sawsawh ta awk a ṭha ti lo. Kan i phorhmi kan thilritpi hi chuak lak lalaw in cho chuak tiang phorh hna usulaw, cucu ramchung ummi zong nih biatak tein kan dir le kan lung a dong naisai lo. Ramleng lei ummi zong nih Laimi vialte hna zong nih ṭang chin rih hna usilaw, a hlan ah fangkhat na pekmi kha atu cun tam deuh zong pek khawh zuam law, a rauh hlan ah ral tei khawh kan i zuam hrimhrim lai ti kha van chim ka van duhmi si i a tlamtling ma tling lo ding hlomnak tampi ka nei cu vial cu si lo. Siseh, a tlamtling tuk ka lawm. Ka caan keimah pi lawng kha cu a fil sual lai i kan host a sui sin a caan ka van pek ṭhan lai i hnulei ah caan um ṭhan si ahcun GS2 biahal ding kha hal ṭhan khawh kaa zuam te lai. A sui kha nangmah sin a caan ka van pek ṭhan. Eh, siseh, kaa lawm tuk. Nan biaruahnak, nan biahalnak kha a ṭha a ṭha kho taktak i kan vun ngeih tikah khan thazaang zong si cun ka cun hin ruahnak kau pipi zong kan vun ngei kho i kan i lawm tuk hringhran. E tuzaan hi a kan zohtu nan vun tam ngai, kan vun ṭhahnem ngai, asinain share le like kha tlawmpal te a vun kan vun chambau mi kha lo ruangah khan hi kan biaruahnak zong kha share zong khan rak kan bawm rih u ti zong kha vun in nawl ta hna ka duh. Cun le ka zawn hin like le comment ti zong khan rak kan telpi u. Nan comment zong kha kan rak rel i biahalnak a ṭhami biahalnak tu bantuk tu caan biaruahnak ah hal awk a ṭhami um ah khan cun hal dang zong kha kan vun ngei ti te hna le zong kha vun chim ka duh i share khan rak kan bawm hrim u timi kha vun nawl ṭhan hna. E tunai e biaruahnak hlan te ka vun chim bantuk hin ka zawn hin kan TS nih fiang tein tu lio te an herh bak mi tiin a chimmi muka angki ca kha hlasakar le biaruahkar hlasakar ah khan rak thawh u ka ti i hla sak rih lo ruangah nan rak thawh rih lo si men lai. Asinatein biachim kar te ah muka angki cawknak hrim zong ah tiin kul rak sammi kha nan vun um i cucu ka vun thanh ta lai i atu ah hika zawn news lakah hin atu lio news a ṭialtu ahcun a ran zong rang cun accuracy zong in a hmaan bak tein ka upat ngaimi International Chinland News a ngeitu Pu Reuben Vuangtu khuami nih khan dollar 200 muka angki cawknak thengte kha vun thawh na cungah kan i lawm tuk. Cun hika zawn hin CDF North America Chairman Pu Siang Kong te Pu Siang ka zawn zong tuzan kha vun kan telpi kho lo hmai zarh ah ning zarhpini zan ah vun kan telpi lai amah nih dollar 200 muka angki cawknak vun thawh le ka zawn hin keimah chimtu ka si a chimtu nih tuah ve lo cu ka ti i dollar sunga te ka rak thawh ve e a tlawm te sana te in kan ti khawh tawk te kha vun i tel cio kha biapit ruangah cun hika zawn ah Rungtlang au thawng i kan chairman a simi Pu Bawi Lian nih dollar sunga tin a vun kan telpi. Cun hika zawn hin kan nau kan nau nu te a simi kha chawva in a kut rak sam i amah hi zing chapar ti si i dollar 100 in vun kan telpi i nan cungah kan i lawm tuk. Petu vialte nan cung kan i lawm. Mipi vialte hi atu ah tampi tangka thawh duhmi le chawva in kut sam a duhmi kan tampi ko lai sinatein si kho lo cio ruangah le cun harsa cio cun thawh bur a tam tuk ruangah hin kan har cio zong si kho men. Sinatein ka zawn hin kan BC nih a chim cang bantuk in ṭang nolh rih ko hna usih. Kan mipi fak piin an tuar manh hlan te ah hin ṭang rual rih ko hna usih. Fak piin i zuam rih ko hna usih law cuticun kan ral hi kan tei tuan lai i cuticun kan ram ser caan le cun kan ram a ṭhancho khawh nakhnga zong kha rianṭuan ṭi caan kha caan kan vun hmang ṭi than te hna lai zong kha host ani in kha vun chim ta ka duh e tu ka chim cang bantuk iang iang zong amai a vun remh dih bak si a ṭha cang min lai te zumhnak ka nei i hlasak ding ka vun sawm i hlasak kar zong ah khan chawva zong rak kan telpi rih u timi zong kha vun in sawm ka duh hna. Cun iang iang nih hla vun sak dih in kan ka zawn hin kan president a simi Pu Van Cung Awi kha biachim ding ka vun in sawm te lai i nangmah nih tuzan caan ah hin aa rem ko na timi chim ding vialte vun chim ding in khan nangmah sinah caan ka vun pek ti te lai. Iang hlasa ding kan sawm. Tuzan hi ka sound system a ciang kuang lo e ka ngai thiam u ti kha vun chim ta ka duh e music ka vun phun ta le a than a than lo kha rak chim than mu zang fatin. Cung chingmang bawi run kan cuan law kan phun tling in lungfak in cungfino bor hawi lakah na dawtmi phun hna kan hramnak khua sau ruangmang cang. Zu le va bang leng dawh val ṭha tampi ar bang an zam. Capar thilri ngeinak thawng he lungfa mitthli rial bang zu. Tluang tuk chin fadawt hna lungput maw zatom khawh lo cang si vang hi khuachuah hau hna neh hnu kut tlai an ka biak le tun chan nan kom hawi. Chinram le miphun dawt ruangah kan unau hna Siangthuan he tlangtlai kei tial bang nan hrang Ramrian ah cun sirsen vantlang ti um lo e nan ti. Fingrei ca lai hngak in siaruah tuar bang ramdek nan tuar. Capar thilri ngeinak thawng hal lungfa mitthli rial bang zu Tluang thuk chin fadawt na lungput Maw zatom khawh lo cang si bang hi Khuachuah hau hna nih hnu kut tlai an ka biak le ton can ah nan kom hawi sin tal ah rau thla in run i khirh tawn u law. Semnak run uk le maw kan nu zingnu thawngin kan ṭahnak mitthli hul nih um te lai kan nun pam har le kan thisen luan tiang kan hramnak hi kan ram luatnak le mei ceu ah cang seh ti kan ruahchan. Capar thilri ngeinak thawng han lungfa mitthli rial bang zu Tluang thuk chin fadawt na lungput Maw zatom khawh lo cang si vang hi Khuachuah hau hna nih hnu kut tlai an ka biak le ton can ah nan kom hawi sin tal ah rau thla in run i khirh tawn u law nan kom hawi sin tal ah rau thla in run i khirh tawn u law. Tha tuk hringhran iang na cung kan i lawm tuk hringhran. E atu cu u Pu Van Cung Awi kha cam Silo ha bia tlapa te ka va chim ta ṭhan ve lai. Hi ka in host tu nih bi chimnak caan ṭha nak pek cha nak pek rih ṭhan caah kaa lawm tuk timi kha van chim ta ka van duh. Cun ka hin kan hlasatu kan nau kan farm yang zong na cungah kan i lawm tak. Na aw cu keimah aw ha lo pah ko he tha bak ko he special se zan cu vai hlasa tu an um lo kan cun ka di lalpi pa nih vai cung awi nak nih na thut te lai a ka ti ka ring bak ve nan tu he vai sak kho lo deuh ka si ṭhan ti men lai ti ka van chim ta ka van duh. Cun ka hen tuan deuh zong khan bia ka kan van chim len tuzan caan hi Dawrhlun sang ti Tihin biaruahnak caan ka vun ngei tikah hin Lalpi pa he dawrhlun pawl he kan i hmuh lo nak zong a sau rua a cawng ngai te e ma tikah a vai keimah zong him tikah vai a vun chim tikah vun palh pah thluahmah keimah zong khuahlun a ka ti e ma zong kha vai a darling hi kan far a si tikah a pu le lawng te ka si tikhin a cawng pah rua ka ti. Cun tuzan ah Pu Fung kan Pu Fung zong nih U Cung Awi a ka ti ve ko. E tha thiamthiam. Tuzan caan cu caan cu kem zong hi atu hi ka va chim hnga ding hin ka pelhnak caan zong um ve sual a um te men lai. Mah tik zong khan a ruah zia kha rak kan thiam te u timi te kha ka hin a vun chim ta ka vun duh. Cun tuzan caan i tuzan caan ah hika zawn hin khua le ram kip in a rak zohtu miphun hawile vialte hna ka hin dam tein nan kut kan i tlaih hna. Atu him tuk tein Rungtlang au thawng zong hi zerkhat ah ni hnih an au. Mah ti an au tik caan zong ah hin atuzan te atuzan hi atu i kan host nih a chim bang in khan vidang kei zong hi view hi ka tuah ka zoh peng ve. Tuzan caan tuzan zong hi Dawrhlun sang an ṭhu lai ti ma si biachim thiam thiam pawl an ṭhu lai ti an an rel rua. Zan hi ka view te he vun ṭhahnem ngai. A nan cung hrimhrim ah view a zohtu nan cung hrim ah kan i lawm. I atu a fat in ka chim bang bantung khan Rungtlang au thawng nan cung hrimhrim ah kan i lawm. Atu hi bantuk in nan man na thazaang nan nan chuahnak thawng in kai kan miphun kan kan miphun caah tak ṭhahnem mi nan si caah Rungtlang au thawng ka hin na cung ah lunglawmhnak tampi kan ngei timi kha sang ai aw in vun chim ta ka vun duh. Siselaw bia chim zong nge kan nih hi bia chim hi thiam lo bak ve mi kan si ko nain a lu le to kha leh te sawl zong ah nanmah tu nih khan a lu le to kha rak i let ve te ko timi kha hi kan vun nawl chim ka vun duh. E hi ka hin zei le si ti si ahcun hramthok i ka hin kan GS nih a vun chim kha mu a zeitindah atu ah an herh an herh pau mi tam luangluang mu ka cawknak te pawl atu ah ruah te pawl a vun a vun sur cang lai. Mah tikah atu atu muka cawknak te pawl ah nan kut nan rak samh i a rak samhtu nan cungah lunglawmnak tam taktak kan ngei timi kha ka hin vun chim chap ka vun duh. Hi ka hin mipi sinah zeidah keimah nih tlawmpal te vun chim ta ka duh ve ti si ahcun atu lio kan dothlennak he kan thei bang in hnulei kir he kan ngah hrimhrim ti lo. Hnulei kan kir sual a si ahcun a dih ko. Cucaah cun kan kal vek a lamtan ah tang hlah usih. Cucaah cun khi zeidah kan i tinhmi si timi khi cu mipi nih kan theih ko. Cucaah cun mipi nih zeidah kan ṭan ve a hau timi cu ka hin na vun theih dih ko. Zei hika le ram thumnak a ummi nih cun kanmah kan pum a kal kho lo nan thei ko. Kan pum a kal khawh lo caah kan si khawh tawk te kan chawva te zong hin khan aho paoh kha ka hin kan ram kan miphun caah ṭan la ri ko hna sih timi te kha ka hin vun chom chap ka vun duh kan vun duh hna. Cun ka hin mipi hna sawm zong khi sawm zong khi ka lung khi sawm zong kan duh pa hna sawm lo zong khi pahnih bang ka lung khi a um kai cu ya ti si ahcun na nu lai kan nu kan pa hna he an nun lio te ah kan zohkhenh hna lo a si ahcun an nun lio te ah an herhmi an chanbaumi kan tuahpiak hna lo a si ahcun an um ti lo di hnu ah tuah va duh hmanh law pek va duh hmanh law san a tlai ti lo. Atu ve bantuk in ka hin chim ka duhmi cu zei a si ti cun atu lio ah kan dothlennak he atu kan kan kal cuahmah lio si, kan nun cuahmah lio si, mah lio caan te ah hin na kut te kha na rak samh ve lo a si cun atu hi samh caan a si rih. Cucaah na kut te hi rak sum hrimhrim hlah. Cun naa ngaichih sual lai. Kan nu kan pa an um ti lo a si ahcun pek na duh zongah a ngah ti lo. Cucaah cu atu kan nun an nun lio te kan nu le kan pa nun lio nan zoh kan zoh nan zoh bantuk te khan atu lio te he kan ralkap hna zong he zohnak caan a si ti kha chim dah ka vun duh. Cun pakhat telei vut chim ka duh ka duh rihmi cu zei si Asian Kawl nih an timi kha aling aling ma sa ma shi an ti. Mah i ka ruahmi cu aling ma sa ma shi an ti ko nain atu nu kan mah ṭhi pawl kum 40 cung pawl hi cu atu hnu man in ca hi rel hna selaw an fim kho ti mi ne lo timi khi ka zumh kei mi nih cun ka chim duhmi cu zei si ti si ahcun atu lio kan dothlennak hi kum hnih kum thum chung kan lut cang. Mah tikah atu tiang a kut a samh rih lomi hi cu sawm chih zongah a samh samh a samh hi an duh ti hnga ma timi khi ka vun ruat ngai te. Cucaah cun atu lio kum hnih kum thum hmanh kan vun kal cang i atu tiang hi a samh lomi hmanh kan rak tampi rih maka. Cucaah cun hika te hin vun non kan duh rihmi cu atu lio na samh lo kan cun nang ka cu samhnak caan zong na ngei ti lo timi te kha hika hin vun chim zong khi ka vun duh chih rihmi cu a si. Cun ka hin biaro lalpi pa ka biaro ling zong khan va kal pah ko selaw keimah nih ka ti khawh tawk te ka ruahmi cu biaro ling zong khan Laimi ca zong biaro ling khi va kal ko seh ti ka vun duhmi cu vancung oi zong nih ti si ve te ko la. Zeidah ka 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 ti mi cu million million tangka million vialte million tam tak mi a thimi nakin tangka fangkhat a nungmi santlai deuh. Billion a tampi ko lai sihmanhsehlaw a thi santlai lo. I tangka fangkhat te dollar fangkhat te a ṭhahnem ning hi mah kha dollar fangkhat te man kha a ṭhahnem deuh. Billion tampi a thimi nak san cun dollar fangkhat te a nungmi santlai deuh. Ka chim duhmi cu mi mi zapi ca ka chim duhmi cu mi atu lio ah kan dothlennak atu ralkap pawl a dihlak vialte nak na in khin atu kan ralkap hna nanmah pakhat te he nan nan ngei deuh, value ṭanphu nan ngei deuh timi kha ka chim duhnak a si. Atu lio Min Aung Hlaing te phuai pawl vialte khi thi ding selaw kan zeihmanh pei lo. Atu nanmah pakhat nan nunnak a lo cun ṭan nan ṭanphu phiat khawhmi a si lo. Cucaah cun tangka billion vialte a thimi nak hin dawh fangkhat te tua fangkhat te hi ṭanphu a ngei deuh timi te kha hika te hin a tu in te zong kha vun chim ta ka vun duhmi cu a si. Cucaah cun ka biaro ling khan va kal beh te ko seh billion vialte nak a thimi nak in dollar fangkhat te he value ṭanphu men a ngei deuh timi te kha ka hin ka vun langhter duhmi cu a si. Cun a ka hin kan host nih a ka ti vai a chim keimah ka vun lu hlan a vun chimmi cu ka hin u ka u Evelyn pa nih vai a herhmi vialte a bia si a herhmi vialte chimnak caan si lai ti kha a ti rua ka ti ti khan ka rel. Cucaah cun atu hnu cun chimnak caan kha ka ngaih ti lai lo caah khan tlawmpal te kha ka vun pe rih lai a ngah ko lo ma host a ngah lo kan cun ka stop ko lai ti cu chim ka ngai ngah ko te sisehlaw lalpi pa zong nih vun ngai pah thluahmah ko seh ka ni pah rih ko seh ka pa te kha ka vun chim rih lai zei ti si cu atu ah atu lio ah kan ralkap hna le CD, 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 CNA, CNF le CDF karlak ahhin a caan ah kan theihmi bia khi a tam ngai. Aa rem lo bantuk hin bia khi a chimmi khi a leng hrawng khin ka vun theih ngai. I mah hi ka sia rem lo ngaimi cu zei si ti si ahcun keimah nih ka vun tahchunmi cu zei si ti ahcun Pa, Fa, Thiang Thlarau ti khin kei cu keimah nih hin ka vun ka vun tahchunh. Zei si ka chim duhmi cu Pa cu CNA CNF kha ka tahchunhmi si. Cun Fa cu atu kan naule CDF pawl he me ka tahchunhmi Thiang Thlarau timi cu zei si cun mi zapi mi vialte kha ka tahchunh. Mana atu ah CDF CNA lawng a cawl a cang atu kan dothlennak hi a tlamtling kho lo hnga ding a si. Cun atu ve bantuk in CDF lawng kan cawlcangh a si ahcun he a ngah rih lomi khi a si. Mah i CDF, C, CDF, CNA an pahnih lawng an cawl zong ah atu kan dothlennak hi cu khi an kal hmanh ah 80 90 hrawng kha va kal kho hnga percentage mu. Asinain mipi kan i tel lo a si ahcun a ngah hrimhrim lo. Cucaah cun tuzaan caan i a rak zohmi mipi vialte hna zong atu i kan ralkap hna CNF, CDF pawl hi nanmah kanmah he kan i kan i fonh lo a si ahcun atu kan dothlennak pi hi a kal kho hnga ding a si lo caah atu ka chimmi kha pafa thleng thlarau kan pathum thum komh in kan kal a si ahcun aho nih dah kan tei lai? Kan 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 tei kan tei hrimhrim lai. Cucaah cun C, CNA lawng zong a ci lo CDF lo lawng zong a ngah lo. Cucaah cun mipi kanmah lawng zong kan ngah lo caah kan pathum tein ṭangrual lungrual taktak tein khan kal kalṭi ko hna sih timi kha ka hin vun langhter ka vun duhmi cu a si. I kan Bible caah mah cun vei kha hruaitu lei kawka zong khan atu lio zeidek chim ka duh ka timi cu kan Bible cang zong kan hmuhmi kha miphun a lianngantertu cu dinnak a si. Kan miphun liannganter ka duh a si ahcun hruaitu hna hruaitu hna lawng si loin kanmah mipi ralkap hna zong din bak kan herh. Kan din lo a si ahcun kan miphun hi a zei hmanh ah a lianngan ne lo, kan ṭhang lai lo. Cucaah cun kannih nannih cu Bawipa Pathian a zummi lawng te kan si caah kan kan khua kan ram a liannganter kan duh ahcun kanmah kha hmasa bik ah dinfel kan hau timi te kha hika hin vun chim ṭhan ka vun duhmi cu a si. Cun bia kan i vun ruah tik hna zongah a dangdang in bia kan i ruah tik hna zongah a mipi hna zong nih cheukhat kaan ka vun theih pah men cu a atu hi kan raldonak hi kan tei kho he lo timi khin bia negative nih a chimmi khi ka vun theih pah zungzal hna. Mah i ka vun theih pah hna cu zeidah si cun phungtluk kha vun lak i kun si law makumi chingi mano shin ne timi khi ka lung chungah chuak ya ti si ahcun mah i a kan bawmh lo leng ah khi bantuk in thachiatnak a kan chim ah kan cun a hlonh bak in kan cu hlonh bak ka duh hna. Cucaah cun hi bantuk in thathawhnak na kan bawmh lo CDF, CNA kan bawmh hna lo a si caah an thachiatnak hrim kha chim bak hna hlah sih timi ti kha hika hin vun forh than ka vun duhmi cu a si. Siselaw kei cu mah vial kha ka pa kha ka vun chim kha siselaw a hnu ah host nih caan ṭha na ka pek li cun a donghnak le minute 5 hrawng te zong kha ka vun chim ṭhan lai. Tuzaan caan keimah ka lung duhmi kha zeiti ka, ka chim sualmi um suang zongah rak ngai thiam te timi kha vun chim ka duh. Yet cun tei kan duh tei kan duh tuk ruangah bia kan chimmi zong hi a hlei a hluat zong kha a um kho a um kho sual. Cucaah cun ka chim ka rel sualmi tampi um sual zongah Bawi Khrih min in rak ngaithiam u timi te kha hika te hin vun chim ka ka duh. Mipi hna CNA, CNF, CDF mipi vialte thum thumkom in kan i komh lai. Cucaah cun kan ral hi kan tei hrim lai. Atu ah zeidah kan herh? We cannot give up. We cannot losing. Sung kan ngah ti lo. Give up zong kan ngah ti lo. Cucaah cun mipi pathum mipi le CNF, CDF kan i pawng lai i cucu atu kan dothlennak ti hi kan tei hrimhrim lai timi te kha tihin tuana te khan van chim ta van duh ka van lawm. Siseh, U Van Cung Awi, U Evelyn pa na cung kan i lawm tuk hringhran tu bantukin thazaang peknak siseh, cun forhfialnak bia ṭha ṭha na vun kan chim ca kan i lawm tuk timi kha vun nolh ṭhan ka duh. E nan caan tampi lak ka sian lo ruang khan tu cu U Tapi sin khan caan ka vun pek lai i U Tapi zong nih amah nih tu caan caan kan rak kan ṭhutpi ahhin a rak i timmi siseh, cun forhfialnak bia siseh, thazaang peknak bia siseh, amah zong hi mi tampi nih nan theih lai. Atu Rungtlang au thawng hrim ah hin biatak tein cawlcangmi si i mah kong zong cun amah nih a rem a ti ning in caan vun lak ve ding khan kan vun in sawm. Te a sui ka lawm tuk tu kha zan dang bantuk si lo tu he update te ding kha tam ngai ca khan bia nan vun chim lio tete zong khan ka lu ka vun khunnak te zong a ruah ziar ka thiam timi te kha vun chim ta ka duh e. Siseh kan i lawm tuk timi te kha hmasa bik vun chim ta ka duh. Mipi thazaang a kan zohtu nan cung hin lunglawmhnak he chim cawk lo kan nei. Cun hramthok khan lunglawmhnak kha ka vun chim tuk lo ca khan Rungtlang Author i caan biatak tein a kan lakpiaktu kan host le cun kan farnu ka hin kannih Rungtlang nih cun kan mitfak zong in kan zoh siang lo i a thangpi zong in kan chim sian lomi kan farnu cu kan i bochan tukmi si. Tuzan zong ah hin a thar in upat hmaizahnak kan pek hna. Cun North Korea, North America ummi CDF support team kan kan upa li zong nan cung kan i lawm. Cun ai yang yang he mi yang he kan i theihnak sau pah cang ko mi he ka tlanvat lio zong ah an khua vaya Jacksonville lio zong kan rak tong bal ko. Eh amah lio zong aw tha ko. Tuzan na lasak cu a ti awk bak tha lo, amak tuk. Cun khansa chet te biafang te biafang te ruat in kan vun sak piak te kan thinlung hi an hin bak in a vun hnin ko. Lalpi pau hin cun hla he nangmah sak ding hin hla he zong he phuah te theu le hin ka zumh me. Hi chim duhmi cu pumpak pakhat cio thazaang na kan chuah piaknak cungah upat hmaizahnak na pek hna timi kha vun chim ta ka duh. A ruang cu kan chim bantuk in ramdang kan um tikah a caan pek hi a har tuk. Vawlei cungah hin zeidah a man fak bik ti siselaw suingun chawva, motor ṭha ṭha, inn le lo hna an chim ko men lai. Sihmanhsehlaw vawlei cungah hin mifim tampi nih an chimmi cu zei si tiah a caan ti hi si. Nizan na nunnak kha tu ah hin dollar ting ting zong cawk ngah ti lo. A luan ciami tu zingka na tuahmi kha dollar an cawk ngah ti lo. Ka hei chim duhmi cu khi tluk a sunglawimi caan hi miphun caah nan pekmi hi upat awk nan tlak tuk timi ti zong kha vun chim ta ka duh. Cu lawng si loin Rungtlang au thawng si ko nain Vaurawng in ummi si hna seh, GTRO si seh, cun Chinland Club in si seh, a dangdang kip in miphun caah rianṭuantu hna zong kha hika tiin upat hmaizahnak kan pek hna timi ti zong kha ka bia hmaiṭhi tiah vun chim ta ka duh. Cun kan chim bantuk khan atu kha kan chairman kha a thlarau a vun tlai atu he a kan ṭhuat dih ko ai atu he ṭha tuk hringhran. Kan i ruah lo leng in te na thinlung chung ummi te forhfialnak na kan chimmi ti zong kha kan i lawm timi ti zong kan vun chim ta ka duh. Dawrhlun hi kan hruaitu upa tete hi zaangfak an si. A ruang cu zei kan ti lai, a dang sang dang le a dangdang hi cu upa khuafa khuahngal cun aa ṭhi aa rual deuh deuh khi kan si nan si hna lai ti ka zumh. Kannih hruaitu hi cu hi tete kan hei si i kan u ka Evelyn pa nih hin an hi a thiammi hi bawlung chuih bak lawng si ve. Sinain te miphun caah a ti i hohmanh cu pei um lo cu te amah nih a kan hri hawh tikah hin sang nih cun a kan thim. Sinain tein kan chim bantuk khan phuhbur a tam ma cun peng le tlang kan chim bantuk khan sang ah cun kan sinan tin a dangdang khan an um dih tikah hin a sang a khua dangdang an um tikah kan nih hi kan ngakṭah kingro bantuk hin kan um e khua ngei lo deuh le a dangdang deuh le khi ti phunphai khi zong kan si i tikah hin a rianṭuannak a har ngaingai. A bik in tangka a thawh zungzal tu zong kha ka han dawk i Lunghnam khuami si hna seh, cun mi e peng Zokhua peng nan cung zong kan i lawm tuk timi ti zong kha dawk in ai aw te zong in vun chim ta ka duh. E ka bia kha sau sul lai ca khan a sau lai ca khan a tawinak chung cun ka vun chim ve ko lo e. Kei cu ka chim duhmi hi zei si ti si ahcun Rungtlang phaw kan tei lai timi ka si ko. Hi sung ah lo kan tei lai timi hi zei si ti cun kanmah le kan khap tin ti mi kan i copy ahcun zei kan ti lai, kan chimmi khi fil um lo eh. Keimah ka hmuh khawh tawk tiah pakhatnak ah zei ruang dah kan tei herh ti si ahcun Kawlram kan um lio ah hin kei hi siang cu a zatawk ti kha kan kai i Kawlram zong cun buih ti zong cu kan vun ngah ve. E siang kan kai ning cang kan ruah tikah hika lei hin siang tlawmpal te ke adult school ka ti le cu te hika high school khi Kawlram ah kan um ko nain catang rik ngai ding khi kan si lo ca hika hin adult school kha um e cu ahcun ka kai ṭhan e khi khi man khin kan sianginn kai ning khi aa dang tuk cu man cu high school lawng ka si rih cu mu. Hei chim duhmi cu sianginn kai ning kan cawn ning te pawl kan i dang tuk. Macun kanmah le kan caan zong kan cawng kho lo. Macun mah lengleng ah a kan chimtu siasiamah te hrim zong nih hin zei kan ti lai sianginn kai lio hin ca thiam deuhmi pawl hi cu sing kai deuhmi pawl an si ko cu. A thiam bakmi zong cu an um ve. Asinain tein in ca kan sianginn kai ṭi a kan um ṭi hei chim duh kan system kha ka hei chim duhmi si. Zeitluk dah chiat a khat nan theih. Mah ruangah hin rin awk tlak lo Kawlram i buai a lami cu rin awk hrim kan tlak lo i ṭhatnak cu a tampi ve sihmanhsehlaw rin awk kan tlak lo mi khi tampi. Kalemia Kalemyo ah siang kan kai i buai kan ngah e kan cawnmi ngaingai khi zeihmanh khi ralkap pawl i nuam na seh ram lei miphun kong ruat kho hna la si tiah thlah thlor kan thlah. Ka hi chim duhmi cu kan system hrim kha bochan awk tlak lo timi kha a hmasa bik ah khan vun chim ta ka duh. Macun kei hi bawlung ka chuih tikah university level tiang in khin ka chuih kho e. Cucu ahcun kan siate nih hin a kan dawt bak kei hi cu pingpong ka tu ma khan sport ah hin ka lak ngai ca cu ka thiam lo na te sport lei he ka kut nih khin lak ngai e. Pingpong ka tu bawlung ka chuih tikah pa mo kha te pawl cu chong o sia chi pawl hi a thei ngai mi kan si e. Duh in cun kan chim bantuk khan kan i ca kan theih caah khan a ra hnga dingmi vialte kan theih dih. E ka hei chim duhmi cu hi tluk bak khin Kawlram sianginn kai hna system a chiami si. E ka bia kha sau lai ca khan te mah kha va si rih zeitluk dah so macun sianginn kai tik zong ah hin ca thiam zong ah honors tan hi a lutmi hi an tlawm te. A thiam bak mi cun lut ve ko ṭhiamṭhiam sihmanhsehlaw university sia te pawl tuan ding le a dangdang tuan ding ding kan i cu choice kan neih bak lo a hmaan ning ti chim. Khrihfa na si Laimi na si khan cun hawi dang bantuk khan tangka tampi dah na pek lo le cun nangmah hrimhrim khan na qualify bak i na thiam bak ko Pathian nih an dawt si ahcun vei zong na si kho ko eh professor zong na si kho ko sihmanhsehlaw kanmah kan chan lio in har bak mi si timi ti kha zei ruang dah kan tei herh ti si ahcun pinya yi lei hin ruang cun ca kan thiam lo le ca lei kan dawi lo cun miphun ṭhanchonak ding ca khan a lam pakhatnak kha si ca khan te kan pinya yi ruang hin zei se kan tei a herh cun pahnihnak ka chim rih mi cu kei support ka duh caah support zong he Laimi kan thiam. Sihmanhsehlaw kan kan theih ko cu ta Kawlram huap in bawlung a chuihmi le Kawlram a huap in khe sport lei a aiawhmi pawl khi miphun dang lawng te si ko. Kan Laimi pakhat pahnih te nih tal sihmanhsehlaw a sau an nguh hna lo. Khi vialte khi zong khi zei si cu anmah i uktu pawl an chungkhat le Kawl miphun deuh lawng te kan si tiah khin ṭhangcho tluk in khin kan ṭhangcho lonak a ruang he hi uknak ṭhalo he mah ruang stan kan tei lai timi ti zong kha ka hen support lei ka duh ca khan mah ti kha vun chim ta ka duh. Cun a pathumnak ah zei dah si ci si ahcun atu lio i a lar bak mi CBC USA kan pa le pawl te kong tampi kha atu lio kha a lang sa ngai. E hi zong he chim le chim lo ding hi ka lungthin um ko nan ten hi kong he pehtlai hin ka vun chim si sang ai sang min zong ka huap le lo e keimah ka ruahnak ti le keimah ka duhnak ti le keimah nih zei kan ti lai zei chim ka duhmi ti kha si le keimah ka bia te si lai ca khan keimah zong nih ṭuanvo ka lak ko timi ti zong vun chim ta ka duh. ACBC kan pale pawl hi online ah an thang an chiat ngai hna. Zei kan ti lai hi bia ṭhalo tiang tiang khan timnak cu ka ka siaram lo ngai khin ka ruah. Keimah zong kan Khrihfabu ka ti ve mi cu an ṭha ko Khrihfa upa meeting kan tuahnak zong ah timi cu keimah zong aa chuah sualmi tabu khi ka lo a ruang cu kan pale pawl ka zumh tuk ve hna. Kan pale pawl nih meeting kan ni khi mipi sinah pastor pawl rian an ṭuan lo zongah a chel caan ti ah support CDF supporting pawl he khin meeting kan tuah tawl caan ah hin a kan chimh tawnmi cu kan i zuam cuahmah ko ti khan chim lengmang tikah khan keimah zong cucu Khrihfa upa meeting tuah tik hna zong ka chim tawn ve mi si. An i zuam cuahmah ve ko an tuah bal lomi an hngalh bal lomi thil kha an i zuam caah zei kan ti an hrokhrol si lo e an tlamtlin lo mi tu a si caah khin hihi cu kan tlamtlin lonak cu zeidah ma cu a hrokhrol si lo Kan thiam lomi cu pei dothlennak cu pei kan thiam lomi cu pei kan tuah ti le lo thiamnak cun pei kan kal lai cu. E Thomas Edison cu kan theih ko cu ta atu i kan hmanmi mei a kan serpiaktu pa Thomas Edison thamtham hi zeitlung dah mei a ser ning ah voi thong khat leng dakaw zei se aa palh ko cu. Cucu a timi cu kaa palh a ti lo cu. Hi mei pakhat a ngah dak ding ca hin a ṭhat lonak ding a voi thong khat leng hi a lam ka theih te. E ka hei chim duhmi cu hi hi kan i palhmi te hi kan lan kan miphun ca ca tampi ko sihmanhsehlaw hi kan i palhnak hi zei se Bawipa nih kan thinlung kha a kan remh than lai i cun lam ding hlam man ah kan chuahnak si ko lai timi ti zong kha ka hin CDF kan pale pawl ka hmuh ning te kha vun chim ta ka duh. Cun mipi nih kan theih lomi tampi atu CDF kan ral dohnak vialte Laitlang ah ral kan dohnak vialte a herhnak pawl tangka a kan chuahpiak na hi CDF kan pale ṭhiamṭhiam an si timi ti kha hika ah kan thawhmi leng in hin a herhnak caan paoh ah tangka a kan pe zungzal tu hi CDF kan pale an si timi ti zong kha hika ah atu ka chim bantuk hohmanh ai ka awh lo i keimah ka hmuh ning ti kha mah ti kha ka vun chim timi ti kha ka hin kan pale kong ah vun chim ta ka duh. Zei ruang dah kan i palh ka lalpi pa nih chim hi hi kan i palh mi hi khatalei cu a ṭha ko lo hme maw te a ruang cu bia vun leng pa mi cu an nih kha tlawm deuh an nih kha tam deuh hei ti phun phai kha sathah hlan hna chul phah hna kha kan lo pa thul tawn e. Hi hi zong he meithal tampi hna vun pha selaw lai lei hna hin kanmah le kanmah hna phundang hna i ruah sur lonak zong um hnga maw ti zong hi ruah um sihmanhsehlaw Pathian nih hin il avaya Bible la kan hmuh mi Jeremiah chung kan hmuh mi ṭhiamṭhiam kha nan caah hin thil ṭhalo he ka chia lo nan caah a ṭhami lawng te ti bantuk khan kan nih cu zumtu kan si caah thil kan ton a ṭha a hmaan kan lungfak sihmanhsehlaw atu i kan chairman chim bantuk khan kan do cang caah kan kiar kan ngah ti lo. Cucaah cun hi thil kan tonmi zong hi lungdonghnak si loin lungṭhawnnak atu hna cu kan nih biatak tein dothlennak kan i tel hi atu ti hi dawk a si ko cu. Miphun dang hna khoi Israel hna te cun a Cuba hei ti pawl minthang mi mu a dangdang an vun do tikah hin zei ruang dah zeihmanh in ralkap 40 te hna ralkap 50 te hna in dawk Cuba nak ralkap 80 in dawk ral an do ko cu. Hei chim duhmi cu mipi nih an bawmh hna tikah teinak an hmu ve ko. E kai chim duhmi cu atu i CBC USA kan pale pawl nih a kan tinhmi pi a tin lo zong hin atu zong ah ralkap he kan kham khawh ko hna cu ta. E kan lungdongh lo tu he a biapi timi ti kha ka hin vun chim ta ka duh i atu hi kan ngeihmi hi kan ngeihmi thilri tu he effective tein hman thiam zong he a biapi ngaimi kha si ca khan kan thacheh lonak ding kha a si ka vun chim ta ka duh. Atu ka chim bantuk khan thilri cu ar phan lo e sinain tein atu kan ngeihmi te hi Pathian nih thlua kan chuah cu Moses Egypt Egypt ram in Canaan ram ah a chuahpi lo khan meithal a hmang lo zeihmanh hmang lo a ngeih lo bi kha hmang lo. Pathian nih Moses kha a ngeih lo bi a hmanter lo e a ngeihmi a ngeihmi a ṭheng ṭhut te kha Israel pawl luatnak caah Bawipa nih hman ko. Cun Elijah kha zeiseh nuhmei hnu i an thih lan lo chung i a paw aa cawmnak ding kha Elijah nih khan tangka a pungpung a pengpeng a pe lo cu nuhmei nu ti nih a neih chunhmi vei te kha changreu hlum khat le chiti ti kha dawk a pek i Elijah nih thla campiak i a nun chungah a dong kho ti lomi a chuah cu. Bawipa Jesuh nih tlangcung cawnpiak hna lio khan minung pawl kha rawl ei ding ah um ti lo sihmanhsehlaw ngakchia te nih khan changreu panga le nga pahnih ti kha a pek tikah Bawipa nih thla cam tikah a karh ko an khim. Kai chim duhmi cu kan ngeih lomi khi kan ngeih lomi khi va bat len lo in khin kan ngeihmi te hnih khat hriamnam te he Bawipa duh ning tein le Bawipa nih Bawipa ṭihzah bu te le miphun dawtnak te kan hman ko a si ahcun teinak he Bawipa ta si tiah kan chim lengmang. Bawipa nih teinak kan pek ko lai timi ti kha lungdong lo tein kan kan vei khawhnak ding caah mah ti kha thazaang zong i lak hna si timi kha vun chim ta ka duh. Cun kan chairman nih chim lengmang mi CDF le CNA CNF hi tiah supporter tete khi i hmuh thiam lonak tete khi um tawn. Na atu kan chim bantuk kan CDF cu kan pa le bantuk nan si, kan u le bantuk nan si. CDF nih hin CNA CNF kan pa le nawl lo in ral kan tu lo timi ti zong kha hi kan kan ralkap le te te ka hin GS zong um ka hin vaya battalion commander zong kan um ko ca khan amah zong nih an chim ti le amah he ral kan tu ti amah he kan um ti ko timi ti zong he hika in mipi hna nih zong nih rak kan theihthiam piak u timi ti kha kan i hua hrimhrim lo kan do ṭi ko cun a chil caan ah thim tuk pawl khi a chil caan ca ka ṭial tawn ve le ka ti nan te khan a i sum hi a ṭha an ti te khan i sum hi a har ngaingai. E sinain te atu ka vun chim hnga dingmi cu CNA CNF pawl hi le CDF hi kan i hua lo kan umṭi ko timi ti kha vun chim ta ka duh i cun supporter tu tete tu hi kan bia hi a fak tawn caah khan hi zong in dothlennak hin sa kha freedom of speech hmaan sihmanhsehlaw kan biachimmi ti pakhat nih khin nangmah na values te kha a rak langhter tikah khin mi nih zei rel lonak tu kha nangmah tu kha na si ko ee. A duh dothlennak ah thazaang a kan pe lomi le dothlennak caah kan dawnkhamtu hi cu a hnu zong hin zei kan tlerh cu si lo nan te a hnu zong hin kan tuanbia a ṭial dih ti lai tikah hin mi hmai na kan khap ti lai lo. A hnu ah thil dik thil ban a tampi um sihmanhsehlaw kan chim dih lo. Nikhat khat ahcun aa phuang dih te ko lai. Sinain zei paoh siah mipi hna zong nih an i rem lo ti phunphai kha cu kan ruat thlau a ruat supporter pakhat te ka chim duhmi cu CDF hi um hna lo selaw CNA CNF kan kan khempi khi dawk aw ralkap nih fawi tuk kan lak ding dirhmun cu a ruang cu a ka kip ah ralkap kan ralkap pawl nih an ven dih tikah zei se an kal kho lo cu atu khuapi leng khoi kam in chuah kho ṭung lo khi mi ti pawl khi a tampui khi chim leng khi hau lo nan i fiang cia dih mi khi si ko ca khan te zei paoh kha si ah lungrual tein kan um ko timi ti zong kha i phisin pah zong si lo nan ti khan thil dik thil man kha keimah nih ka hmuh khawh tawk kha ka vun chimmi kha si selaw ka bia ka vun kir lai kan tei lai tei lo ngah lo atu ka chimmi ti ti kha pahnih pathum tete ka chimmi ti point tete man kha a tampi ko sihmanhsehlaw kan bia kha kan i ruahnak leng khan atu he biachim holh rel kan thiam lo chim lengmang mi kan si lo tik hin bia zong khi kan chim kan duhmi khi um ko na te atu fiang te kan chim kho lo ca kan mipi zong nih a ruah zia kan thiam lo kan tlamtlin lo na kan chanbaunak he zei kan ti lai a tampi liang luang a sihmanhsehlaw dothlennak ah hin zei se zei lei paoh zong a herh dih cucaah cun kan i khi a lu lei a tum a tlang lei kan si lo zongah a tum a tlang a dohtu si te ding hin dawkaw kan nih kan sang hna kan i thawh ve nak si cu mah ca cun hawi dawt hna nan lung zong hi rak tho ve cang u kanmah bantuk sang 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 sai tlai lo te hmanh nih kan si khawh thawk te kan vun chuah hin miphun le ram nih nan nih pawl an i harh tuk ko hna hi ta cucaah cun rak chuak ve cang timi tiin khan te ka bia ka vun donghter tampi ka lawm. Utapi na cung na lawm tu bantuk in ka zawn hin kan tei lai timi topic he biaṭha tak na vun kan chimh ca khan na cung kan i lawm tuk hringhran. E a donghnak na chimmi kong he pehtlai in khan CNA, CDF tiin ralkap pawl pakhat le pakhat karlak ah i support lo he timi kong kha mipi lei deuh in hin a vaivuan bia hi tam deuh a kalmi hi si anmah taktak anmah taktak kan ralkap hna kan hal hna ah hin hin cun hmunkhat te rian ṭuannak kong hi biatak tein a kan chimh tawn i cu kong he pehtlai cun ka tuzan zong ah biahalnak pakhat a um i cu GS sinah khan an vun halmi bia si e comment in Laikam Thang na bia halnak a tuahmi si i cu ahcun zeitindah a hal ti si ahcun CNA CNF nih funding in a kan sawm tiah Salai Aung Aung nih a chimmi kha meeting an tuah cang maw zeitindah an leh hna timi theih kan duh ko e chim awk a ṭha hnga dek maw tiin GS kha biahalnak a tuah i ka zawn hin kan GS Lian Lian nih mah biahalnak kong he pehtlai in nangmah nih a rem na ti ning te khan bialehnak van tuah ding khan kan van in sawm. E kai lawm CNF nih a kan auh cang Hakha CDF hi i kanmah zong meeting kan i tong cang hna Hakha CDF le CNA zong kan i tong cang hna i i fonh dih ding ti kha chia kan ti nain tin kanmah zong kan let kho ve rih hna lo ya ti cun kanmah chung in meeting tuah rih hau kan ralkap le kanmah vialte meeting tuah rih hau kan supporting vialte he meeting tuah rih hau e kanmah nawl lawng khan bia khiah khawh kha si lo e kan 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 ceih cang ti kha cu vun chim ta kan duh asinain ka hin ka chim bantuk khan khi mah lawng nih khan khiahnak nawl kan nei lo OC lawng zong nih khiahnak nawl kan nei lo ralkap lawng zong nih khan ngah lo ram thumnak ram hnihnak a kan support tu vialte EC he ceih a hau pakhat cun CNA nih hin amah tang um taktak usalaw atu a kan support bantuk in hin a kan support kho lai ti hi ka zum sai lo ya ti cun a fawi lo mi bak ka si cucaah cun mah kha cu biafiang kan let kho rih hna lo hnu tu ah EC meeting kan ṭhu kho rih lo kan kan i ceih hnu in khan EC meeting kan ṭhut tu ah khan chim ṭhan khawh kan i zuam te lai kai lawm. Siseh GS na cungah na bialehnak cungah kan i lawm tuk hringhran bia halnak rak tuahtu zong na cung kan i lawm tuk i maka zong kha pehtlai in khan um, an hnu ah pehzulh ding bia tete zong kha ka zong kan phe zong khan vun i lehnak lei hal chapnak zong kha kan vun ngei te lai te zong kha vun vun chim chih ka duh. Ya si ahcun ka zawn hin a hramthawk tein kan chim lengmang bantukin ka zawn umai kal zong tuzan ah vun kan telpi khawh ani he an chim peng i a hmaan taktak fawn i cu chim lei na a tuah lei kha action kha ka uar deuh mi si ti ka zoh ah he a hmaan tuk tuzan zong ah chawva lei in kut samh zong ah amah nih dollar 500 bak in a vun chuah i makhat cu ka zumh ko a chimmi kha mah tikah tuzan zong ah hin a hlei bik in caan na kan pek leng ai bantuk chawva in tam tuk pi in thazaang na vun chuah tik zong kan i lawm tuk hringhran. E tu lio ah hin cun chawva hi bia a chim bak mi si mah tikah hi bantuk in CDF hi na ṭanhnak kong ah siseh cun CDF a biapitnak kong le hika zong kan dothlennak kong ah zeitluk in dah kan ṭanṭi hna a hau timi kong he pehtlai zong in siseh cun nangmah nih tuzaan ah hin a kan ngaitu mipi hna ca zong ah siseh cun kan ralkap hna ramtang i a ummi hna kan ralkap hna thazaang peknak zong ah siseh cun supporter vialte forhfialnak bia si zong ah nangmah nih a ṭha bik na ti ning in caan vun hmang ding in khan kan vun in sawm. Ok, tampi ka lawm. Uh, atu kha kai kha ka u le pahnih nih an vun chimmi kha tu kha tun chen si hrawn ka vun thok ve ma ka te ko lo ma tu he crusade le lo kan tuah ka ma ka ti tu he pa fa le thiang thlarau zong kan phan te khan zona tiang tiang kan phan tu kha Genesis in ka vun thua lo ve ma ka vun ti a sau lai ca te a tum tok in he ka mun a hlei in ka hin kan GS le kan VC nan bia ngaih nuam tuk. Ka pumhung nih cun an biahal mi hna cu mit ṭhep lo bak an ngaih hna. Ka lunghmuih taktak. Atu zan caan ah kei nih thezara lei kan ti cu kei kha cu tangka kawlnak lei tu kha vun kawl ko sil law cun in hika hmun atu nai ti zong ka atu tapi nih vun chim bang khan tlawmpal te kha kun lengmang hau kan form ah khan tangka a rak thomi te zong an um pah i zel zong an ka kuat khawh lomi kan rak kuat khawh lomi hna te zong um pah i ati cun tuka ka zel kha ngah kuat ngah ti lo tuka a over cang i a dih zong in kan i hngih ṭhan te lai timi te kha ka han vun nawl ta kan duh hna. Hlei in tangka kan kuami vialte tuzan caan ah nan cung lunglawmhnak tampi kan nei. Hlei in ka rianṭuan ṭi hawi Dawrhlun sang nan zapi te cungah lunglawmhnak tampi chim cawk lo kan nei. Cu lawng si loin Dawrhlun sang a simi Dawrhlun sang zong hi tete hin ram le miphun caah rian kan ṭuan ṭi kan rian ṭuan ṭinak ah a thei lomi nan um sual ah Dawrhlun sang zong tete hin kan ralkap hna ca rian kan ṭuan ṭi tiah hi kan video te nan hmuh si cun nanmah zong nih na kan pehtlai u law hika hmun ah hmunkhat te rian kan ṭuan ṭi hna lai timi te kha mun chim ta ka duh. Tucaan ah kan zapi tein hi ka u le nih an chim dih cang ko kei cu chim awk tampi ka ngei ti lo. Hi atu dohthlennak hi kan tei dengmang cang. Atu hi kan zapi tein Laimi kan zapi tein muihnak chung kan um lio si. Muihnak din a ra hnga ding cu ceunak si bantuk in khua a ceu dengmang te khi si. Mipi kan zapi te atu ka pumhung nih chim bang dawhlun lawng za lo khuathar santhang kan kan pakhat pumpak pakhat cio lawng mati sang sang khat lawng khan a za lo kan zapi te kan ṭan hau kan maha kha lawng hlah Laimi kan zapi tein ṭangṭi hna usih. US ah thlakhat ah zakhat thawh te cu a har lo a har bak lo keimah ka hmuh ning ah a har bak lo hi zakhat te kan thawhmi nih hin Laitlang ah minung pahnih cu thlakhat man a cawm khawh hna mah kha si tikah kan ṭanṭi bak a hau hi zakhat zahnih te kan thawhmi ruang hin kan si a fak hlei lai lo atu naite ah khan na 28 khan Chin Party timi kha register register tuah ding si tuah tuah ti an tuah ti lo tikah an khar cang ka kha zeitik hmanh ah Kawl ralkap sinah party a lut kho ding si ti lo a si ti lo bantuk in hi Kawl Kawl nih uk peng ding kha kan si cang hi kan tei lo hin cun Kawl nih uk peng ding kan si cang tikah teinak kan hmuh hrim hau hi teinak kan hmuh ding caah hi kan kan BC zong nih a chim cang chawva hau. Chawva hau bantuk in Laitlang lei cu chawva lei in tiawk zeitik hmanh a ṭhat lo tik caah ramdang ramthumnak ummi Laimi kan zapi tein lungdong lo tein na thawh lo si zongah a caan tampi rih. Fangkhat fanghnih te tal kan thawh lo cun mi hmai kan khap lai lo, Lairam hmai kan khap lai lo timi te kha Tawinak te khan um chim ta duh tampi ka lawm. Siseh, oh Michael na chung kan i lawm tuk hringhran. Nang cun chimmi kha kan vun nolh ṭhan caah hmaan taktak mi si i chim lei si loin tuahsernak lei bak khan ṭhuatmi si i na cung kan i lawm tuk cang ka vun nolh. I chawva lei in khan atu update khawh tawk te kha vun atu kan chim cang bantuk khan tuzan a lutmi vun tam tikah tangka cu a luh le chuah tam ah khan cun tlawmpal te kha vun block tawn ruangah khan kan vun update khawh lomi tete um ahcun kan page zong in khan vun update khawh kha kan i zuam ṭhan te lai i atu tiang ah update ding a vun ummi te ka vun update lai. Mah ti cun hlasaknak kha yang yang ka vun sawm chih te lai. E pakhatnak ah Pu Van Thawng nih dollar 100, cun pahnihnak ah Daniel Robin pa dollar 100, cun a pathumnak ah Ngun Kung dollar 100, cun a palinak ah Reagan Lian dollar 50 tiin tuzan ah ka vun tu ah ka vun update khomi siseh law kan lunglawmhnak kan zapi tein pei peng ti hna usih. Ka lawm tuk hringhran. Asiahcun atu kha iang iang hlasa ding ka vun sawm. Okay, tu ka vun sak ding mi cu zumtu lam ti simi si lai. Pathian khuakhan hi kan ca theihthiam a har e. Hlawhtlinnak kan ruahchan, zatlaknak kan ton, damnak kan hal i zawtfahnak a tlung. Pathian remruat khuakhan pom thiam a har e. Kan zumhfehnak le kan nunchannak ca kan tuar hi a ṭha. Pathian nih a kan sian. Na beidonghnak nih a mui ceu a kan Pathian khuakhan a ṭha, atu run kan ca. Aw le ṭhat si mui le dawh sin tlin di e tuzaan na vun kan talpi hrimhrim hin cun lunglawmh awk taktak hi si kan i lawm tuk hringhran tu kha ka vun nolh ṭhan. E atu kha cu u Hmung kha u Phung Hmung kha caan ka vun pek lai i amah nih a rem tining khan caan a vun hman lai i cuticun caan thlennak kha kan vun ngei ṭhan te lai. E U Hmung nangmah caan vun la ding in kan sawm. A sui zak fate ka vun i cu ta kho ma? Okay, go ahead. Eh, i Siseh, tangka update update te kha ka vun dai thlan sual ka te ma te kha an update lo mi te kha ka vun update ta ti ke. Eh, tuzan caan ah a kan dawrhun kan ṭhut caan te zong ah CDF caah tangka thawhmi nan dihlak cungah kan i lawm timi ti zong kha ka hin Rungtlang aiawh te zong khan vun chim ta ṭhan ka duh i a bik in tuzan hi kan sang ca tangka thawhmi hi nan tam ngaingai. Cun tuzan tangka kan thawhmi zong hi kanmah Hakha CDF ca khan a kal dihmi si ko ca khan nan kut te zong cu vun samh ṭhan rih ko u timi te zong ka vun chim ta ka duh. Ka ṭhut tawn ah ka chim tawn lengmang cu ramdang ummi nih hin cun kan tuah khawh bik hi a bik in an caah thlacamnak le cun an herhhaimi tangka thawh te kha si ko ca khan te. Atu caan ah kan thawh lo si ahcun caan a dih tik ahcun thawh ding na neih lo sul caah atu caan um rih ko timi te kha ka te vun chim ta ka duh. Cun tangka update nak ka vun kal le Ceu Thang Ceu Thang nih hin Ceu Thawng Ceu Ceu Thawng sua ka te mah nih dollar 100 na rak kuat mi kan hmuh. Ma cun ka hin Uk Ceu Uk Ceu ka pa uk kan te kei nih cun ka pa uk Lunghnam umnak dawk in se dollar 200 na rak ṭheh mi kan hmuh. Cun ka hin kan vice chairman Dawrhlun i kan vice chairman Thang Ceu dollar 100 na rak ṭhehmi kan hmuh timi ka vun chim ta ka duh i cun atu ngai e Asui nih a chimmi kha ka hin Biak Lian timi kha hika e kan tlangau i host a kan ṭuan piakmi hika e Pu Fung Mung hi si timi te zong kha caan hlei ah caan piak hlei ah retheih chinchap ah dollar sawma na kan hlutmi kan hmuh cang kan i lawm tuk timi vun chim ta ka duh. Cun a hlei hluat in Rekan Lian timi ti zong he Rekan Lian timi he Hakha CDF aa thawk ka tein rian a ṭuan lengmang i nai hrawng hi a vun dai ngai i atu hi cu tuzan zong ah dollar sungwan na kan bawmh caah kan i lawm timi kha vun chim ta ka duh. An nih hi CDF Hakha Dawrhlun caah siseh Hakha CDF caah a luan ciami kan i thawk ka te cycle cawknak kan siseh ke a tuk tek te khin tangka a thuh ngaimi an si i ani a chuahnak a Dawrhlun si a umnak a Dawrthar si nan ten Dawrthar pawl he atu he kan minung na kan chuh na kan si an nu he Dawrhlun si i amah he Dawrhlun caah thazaang a chuah ngai ngaimi Hakha CDF caah a chuah ngai ngaimi an si. Tuzan te hin an rak pawt te an cung kan i lawm timi ti kha a bik ah vun chim ta ka duh. Petu vialte nan dihlak cungah upatnak caah kan zapei kan vun biangh piak ta hna lai. Siseh ka lawm tuk cu vial cu siri sela hnu update ding sil kan vun chim ṭhan te hna lai ka lawm. Siseh tapi siseh a sui kan i lawm. I Pu Zabiak Lian zong kha caan biahal ding tete tampi a vun ngei ve ko lai na khan host nih a vun kalpi ning khan kalpi khawh kan vun i zuam lai. Pu Zabiak Lian zong kha a ruah zia vun ka thiam hram ti kha vun chim ka vun duh. I tuzan caan ah kan hramthawk in atu tiang ramchung rangleng view in siseh chawva in siseh a kan telpitu nan zate cungah lawmhnak tampi kan ngei. Teinak cu Pathian ta a si bantukin mipi zong nih kan tuah ve ding thil kha um ve caah mipi nih kanmah le kan rian te kha ṭuan rih ko hna usih ti kha tlawmpal te vun chim ka dum i si. Kan GS pa hi a um har tuk cang lai. Ya ti ahcun a mawh lo atu hi a thil hruk ning ka zoh hin Laitlang hi a kik pah cang maw ṭhal le fur karlak cun i chim khawh si lo atu hi a um har ngai cang lai. I zei paoh siselaw atu i kan ralbawi le kan GS hna zong nan si khawh chung in kan hramthawk atu tiang line zong a tla lo Bawipa nih an umpi hna ti fiang na kan telpinak cung na kan telpinak nan caan nan peknak cungah kan i lawm ti zong kha vun chim ka vun duhmi si. I biahalnak ah khan vun kal colh ko si law. Um, chim awk ṭhat le ṭhat lo kha cu kan chim ti lai lo nanmah nih nan theih dihmi si ko i. A pakhatnak ah electric bill a kau ngunkhuai khawlmi pawl an um si ahcun ṭuanvo kan in lak lai timi kha Hakha CDF sorry CDF Hakha nih ca a thenhmi si maw? A si ko si ahcun zeitluk tiang khi dah action nan lak khawh lai ti chim awk a ṭhat ahcun pakhat si lai. Cun uh, va pawl an busar lio le an tlumh lio an keuh lio a si caah va thah lo ding timi kha zei bantuk ruang deuh ah khin dah na kan kham piakmi a si. Mipi zong nih theih kan duh lai. A dang nih cu an tlaih khawh men lai, kei nih ka tlai kho lo, zei ruang dah mi hi va hi an ti an thahter hna lo timi hi sullam a ngei hrim lai ti zumhnak ka ngeih ca khan mah kha a pahnihnak ah electric le va kong kha si lai. Cun a pathumnak ah hihi cu tlawmpal te a vun host deuh so hnga ma chim awk ṭhat lo khan cu nangmah nih na hei kan phit piak te ko lai ti. Um, zeilo Palaka zung kan ti lai ma kanmah kan hmet lio holh cun solo i zung in nan rak kah hna i nan rak tlaihmi hna palei khat an si rua ti ka ruah ka vun i palh lo. Kanmah CDF nih van tlaih aho nih an tlaih kha bawm ko salong kha kha tlaihmi hna kha tah atu hi thong an thong thei awk a ṭha lai maw? Humhimnak aman um ko sinain a si lo dah nan thlah cang hna dah timi te le a donghnak ah zeitluk in dah ramchung ramleng le media tahchunhnak ah kanmah lei nih siaherhnak in kan tuah i kan aw in maw ca in maw video in maw kan thlahmi te hi zeitluk in dah nan sinah zeitluk rang in dah a phak khawh kan i pehtlaih ning hi zeitluk percentage hrawng dah si lai timi te kha tam nawn tein kan vun hal vun ka let ding in kan vun sawm. Sa hmung kai lawm. E pakhatnak na ka halmi kha te. Hakha CDF nih statement an chuahmi si maw Hakha mei laknak kong khan ti si e. E atu khi chiar kan ngei cio dih hna i ti BC pali kan ngei mi khan chiar pali kan ngei ve. Battalion 1 ah mipi zohkhenhtu chiar tu chiar kan ngei cio hna cycle chiar te kan lo hna i anmah le ne me cio kha nawl ngai bik an si ma kha kha i manabia kanmah nih kan ni cu ausi kan um i khi anmah le vai cio kha ma kha nawl ngai bik mi ne hmu bantuk khan si hna i matuk pawl khan si zei dah si chim duh ti ahcun Hakha chung i mei man kauh ding ah khan kanmah Hakha chung kan chiar nih statement a chuahmi si e kha kha cu statement a chuahmi kha an kauh taktak si le chiar le BC kha an i chawn lai i matuk pawl lak ding kha can lak ko hna lai timi kha ka hin pakhatnak te kha vun leh khawh ka vun duhmi si i kan BC le mah khan i chawn lai ma cun thil tlaitu ahcun vai palek kan ngei cang i palek zong kan ngei ṭhiamṭhiam i mah pathum kha i bawm in khan me peng cu me peng kha mah pathum nih kha tawlrel lai. Line vun thik la. Si. Internet line cu tlamtlin lo khawh si ti hin a cang lengmang mi si. Hmunhma dang cio kan um hna tikah hi mipi a kan zohtu zong kha a ruah zia rak kan thiam ko u. A vun ṭha ṭhan ko lai. Um, i lawmnak bia zong kan vun chim pah lai i yang yang kha ka vun hrelh sual i sorry se. A rak lut ṭhan ko lai tiah zumhnak ka ngei. I yang yang a fak lo awk na ṭha lo. Ya ti si ahcun na sam hna pungsan na vun i danter i phanh ke kan ti lai ma kan hmet lio i a rak paw taktak mi si. Tlawmpal tein na vun upa deuh mi na lo na tein na mui caah na vun i dawh chin na aw zong ṭha chinchin. Kei hei na cu hnulei zerh zong kaa tel kho lo ka dam lo ruangah i cucaah cun mino nan no lio te nan caan nan pek khawhmi cungah hin ram le miphun caah a sunglawi tukmi si. Chawva lawng in a ngah lo hlasatu zong kan herh cun tu a sui bantukin host ṭuantu zong kan herh na oh paoh nih kanmah le kan pahrang cio kha kan hman lawng lawng le kan ṭanṭi lawng lawng ah hin hi teinak ting taktak hi kan vun hmuh khawh dingmi si. Um, nan zapi cung hei tihin nawl kan vun in duh hna. Kan alian zong vun hngah pa in BC pa kha cu um ko rua ti ka ruah te ka vun i palh sual maw? An um veve lo tu he An line chia ning aa khat bak si. A um ko B B4. Atu B4 BC kha atu vun luh bak si. Okay. Ali zong lut chom men lai. An line ca khat bak. Si an line a khat bak hoi. Hello BC kha ka on a thei ma? Oh, si ka van theih. Uh, tuan deuh kha sorry si Telenor in kan thu i Telenor line tha kan ti atu hi kan van thut cuahmah lio bak Telenor line tlau ko. A si lai. MPT line kan van thlem than i. Okay. Mah ruang cu kan line van tlau ta si sorry si. Si si a poi lo ka cu ho po nih mipi zong nih a kan theihthiam tuk ko i. A kan zalo zong cu a rak lut chom lai i. Um, zeilo te kha electric kong le Pu Thapeng kong kha cu amah nih khan electric kong kha cu van leh cang i Pu Thapeng kong le va khamnak kong kha cu amah nih leh ṭhan te lai nangmah zong hitihin a donghnak bik ka vun halmi kha ramchung ramleng uh, media lei in siseh cun tahchunhnak ah minung pakhat nih siaherhnak he share a tuah duhmi uh, a post mi tete pawl he pehtlai in zeitluk rang in dah pehtlaih khawhnak kan ngeih khawh uh, ca hna post mi hna khi amah le a caan te ah nan vun hmu kho maw timi te kha pakhat te ma cu kan van hal lai i uh, lian lian uh, zalo kan GS a rat tu hnu tu khan question ka hal cia mi tu kan kal than te lai ma hnu i na vun ka leh dih cun uh, Pu Zabiak Lian zong nih uh, na line that lio te ah vun an hal ve selaw ti ka duh i mah pakhat te cu vun ka let ta law cucun Pu Zabiak Lian nih khan caan vun la ve than te seh tampi ka lawm. Siseh GS a line a van tha deuh ve rih lo i kan mitu nih ka theih khawh tawk van in leh lai i uh, atu bantuk in ca in siseh license siseh kan i bawmhnak hi a rang tuk tiah ka ruah. Atu cu mah belte cu kan nih hi ramtang ummi kan si tikah kan line hi duh chung in a ṭha tawn lo i line ah kan van ṭin kan van phawt la cang ka ten van phawt a si cang ka te hin kan kan van hmuh khawh colh lo kan zoh khawh colh lo tu khi a va si tawn i si. A rang taktak atu cu nan van ṭial i second pai ah khan kan sinah phan dih cio kan hmuh dih cio ko timi ti kha a tawinak tein cucu a fiang ko rua ti ka van ruah i ka lawm. Siseh, a fiang ko. I pakhat le pakhat kan vun i connection kha zeitluk in dah a vun cah hnga timi te kha vun theih duh ruah a si. Uh, question pipa pi zong a si lem lai lo. Uh, Pu Zabiak Lian tu kha nang nih question na ngeih ve si cun a line that lio tiah hal ve ding in kan sawm. Question he uh, ka ngei tuk lem lo uh, donghnak lei tu khan uh, sui nih caan a ka pek a ka pek cun ka vun lak ti le ka ti le uh, ka ti kan GS kha um lo ca khan BC tu kha atu nai ah khan uh, a vun leh bangmi te tu kha GS a vun luh sual lo ahcun tahchunhnak ah atu nai i uh, meiman kong a vun chimmi kha a tantim a vun chimmi tiang na vun theih manh ve ko rua ka ti. Palek lei an um uh, cun asa culture hei ti bantuk hna an um i anmah an nawl ngeihnak timi kha vun peh piak ta lulaw la tha ma GS a luh manh lo sual mah ka zawn mah ka zawn subject te lawng kha herh sile a tangmi pahnih kha cu a vun luh manh cu a vun peh ṭhan te lai cu. Siseh, uh, atu Hakha khuapi chung i meiman kholh lonak ding timi cathanh a chuahtu kha e, fawinak chim cu kanmah kan si ko. A ruang cu e, 2021 February ni khat in ana a lak hnu in cun NUG zong nih a kan ti kha Kawlram chung i ngunkhuai vialte zong pek lo ding tiin nan luat dih ti bantuk zong cathanh ca ka zapi sinah thawng an rak thanhmi kha kan hmuh. Cun tutan ah Hakha in Wunci Cheu hruainak in kan ti le cuti amah nih meiman vialte kholh dih ding ti bantuk in cathanh an van chuah ṭhan. Cun a hlan i kan rak pek lomi vialte zong pek ṭhan dih ding ti kha an van chim tikah kan mipi hna caah khan zawnruahnak caah hi bantuk in cathanh kanmah nih kan van chuah ve ṭhanmi kha si i cu ahcun kan chuah maw ṭhat lai chuah lo dah ṭhat lai mipi nih an pek maw ṭhat lai pek lo dah ṭhat lai ti kha kan van tuak tan tikah hihi meiman an pek a si ahcun hi hi meiman an pekmi vialte hi khoika dah a phak lai ho nih dah a hman lai ti kha kan zoh tikah amah ralhrang a rianṭuannak ah a thazaang ṭhawnnak lila ah ralhrang kan support kha a si ko ti kha kanmah nih cu kan hmuh khawhmi si caah pek lo a ṭha. Cun kum hnih ca nawn pek a van si le si lai tikah mi zeimaw ca cun tingkul 30 40 50 a phan mi zong khi tampi an um kho men. Cun atu hin mipi zong nih an van pek pah ti zong kan van theih tikah sifak santlai lo zapi caah cun hihi thil hi thil fawi si lo. Culengah a phaisa pek hrimhrim kha ralhrang thazaang a ṭhawnnak ca ding ah pek a si ko ti kha kan hmuh khomi si caah cycle chair sanguk pawl le battalion ralkap i ṭhithruainak in i ton biaruahnak in hi cathanh i chuah siseh ti kha kan ti i battalion 4 cycle battalion 4 ralkap ṭhithruainak in hi cathanh hi kan chuahmi si. Cun action laknak kong lak vai ah khan van hal chapmi ummi hi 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 cathanh kan chuah ve bantukin a tuah taktak mi um hna sehlaw kan van tuah rih lai. Cun zahan zan zongah media le vei zongah a kai rih lomi zapi zong nih an theih rih lomi ralrin peknak ca tiin thlasi zung zongah bom pakhat kan puah cang zahan zan ah mu bom pakhat kan va puah i cucu atu tlawmpal ah pine hmu zong kan chawnh lai i hi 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 na tuah rih a si ahcun nangmah na nunnak nih a tuar la ti zong hin a rauh hlan ah form chawnh le ralrin peknak zong kan neih rih lai. Cun hihi kong he aa pehtlai in non CDM pawl nih pehzulh in an ṭuan rih a ṭuantu hna zong action kan lak hrimhrim hna lai. Chim lawng chim i ṭuan lo ti kha a si hrimhrim lo kan si khawh chung in khuachung ah kan lut le rian kan ṭuan lai. Cun kan mipi hna sin zong ah kong ah biacah ka van duhmi cu hihi ngunkhuai an kholhmi meiman an kan halmi hi kan mipi hna zong nih pek hrimhrim lo ding nan pek cicia cu a petu zong kha ralhrang a bawmmi ralhrang a rianṭuannak ah phaisa a pemi nan si ti kha kan in hmuh hna lai. Cucaah pek lo hrimhrim zong kan zuam piak u. A pe lomi pawl zong ralhrang nih hnahnawhnak an in pek hna si cun kanmah ralkap sinah thawngthanhnak le pehtlaihnak van kan ngeih colh u. A si khawh chungin an haltu hna le hnahnawhnak an petu hna kha a si khawh chung an video file tete hmanthlak tete zong van kan ngeih piak chih u law kan si khawh chungin ral ralkap nan fale hna nih mipi vengtu ralkap hna nih kan si khawh chungin rian kan ṭuan action kan lak lai timi te kha tawifiannak an leh ka van duhmi si ka lawm. Before BC na vun lehmi kha a ṭha taktak lawm um i kan nih Rungtlang hi Hakha khuachung Hakha khua chung i khuasami le Hakha peng i khuasami nih khan rak kan zohmi khan tam ngai ca khan tunai ah kan mipi zong nih vun theih awk ṭhami cu tunai ah before BC nih vun chimmi kha biatak tein cinken in a ngai chunh nih a thei chunh nih khan vun i theih chinter khawh kha vun i zuam deuh ti kha a karlak ah vun nolh ta ka duh i BC vaim lo kha GS kha a rak luh khawh ti lo a si tu he nazi hlei khat lei kan phan kan nih lei he e GS kha luh ti khawh ti lo a si ahcun tahchunnak ah tunai e Pu Fung Hmung nih vun halmi question pathumnak le palinak kha pahnihnak le pathumnak ka ti lai ma makhat khat ah a question kha na vun thei manh ma vun chan awk ah ṭha maw a vun luh khawh manh ti lo sual ah khan ti kha ka vun in hal ta i chan awk le vun leh awk nangmah nih a ṭhat ko ahcun a question na vun i fian deuh lo si le Pu Fung Hmung nih khan vun in nolh piak ṭhan si law zaangfah tein. Si a question te tu kha ka van i fian ṭhan nak ding ati biachim ka van thiam ṭhan nak ding zongah mah ti tu kha ka si khawh si le ka van leh ti le question ka van theih dih hnu ati. Siseh, Pu Zabiak Lian ka lawm. I a rak luh zong ah khan zeiti ṭha te caan nih a vun kan hngah lo caah kan zong nih kan vun kalpi ko lai i i um, kan view zong cun vun um pah i caan hi kanmah pakhat ca lawng si lo zapi nih tinmi cio si tikah a bikin tuzan caan ah dawrhlun sang nih nan ngeihmi caan a si nanmah caan si i limit kha a um lo ti zong kan ho hmenh nih dei tiang cu kan ṭhu lai lo te nanmah zong nih khan nan lungthung rak ruat cio te law mi question te pahnih hin cun a dang tampi um ko hmenh selaw ka pe ti lai lo. E pakhatnak ah va kah lo ding timi kha atu lio i va an tit an tit lio le an zalo lio si tikah kah lo ding nan timi kha zei bantuk ruahchannak in dah zei bantuk hrang ah dah thil ṭha chuah lai tiah nan ruah i na kan chuahpiak. Cun a pahnihnak ah zeilo solo yi zong kan ralkap hna nih nan rak fimtawl lio hna khan rianṭuanmi upa lei sang deuhmi engineer pawl ka pal lo cu minung 11 an si ko rua ka ti. Mah kha tlaihkhihmi hna kha an thawngpang van dai ngai. Mah kha an thawngpang he update vun pe awk a ṭha lai ma timi pahnih te kha si. Ka lawm. Ok, siseh, ka lawm. Uh, va kah lonak kong timi cathanh chuahmi te kha uh, a hmaanmi si. Kanmah Hakha kan chuahmi si i hihi hi a herh ngaingai ruat i kan ruahmi a si i uh, CDF Hakha huappi in kan rak tuah hlan zongah kanmah Battalion 4 in kan rak tuah cangmi si. Nikum nikum ah kan rak tuah cangmi si. Cathanh te hna cu kan chuah lo. Asinain kanmah battalion takhuai hmu pawl he meeting kan i au hna i cucu cu bia cathanh kan rak chuah cangmi si. Kanmah sinah mu thawng kan rak i thanh cangmi si. A ruang cu April, May, June hi kanmah lei Laitlang a si ahcun vati in tit caan le vafa an kiauh caan khi a si tiah kan hmuh khawh bikmi a si i hihi chung te tal hi cu va kah i kham bak seh, va zong karh hna seh, cun kan ram zong hi va aw an in va phuntling hna seh law cuticun va zong tampi ṭhan hna seh ti kha kan duh ruangah cucu te cu kan van tuahmi si i atukum ah nizan in CDF Hakha Council hruainak in cathanh kan van chuah ṭhanmi zong kha atu cu Hakha peng pi in a si cang lai i Hakha pengpi thla thum chungah tukum chung i va a karh ding vialte cu atu thla thum chungah hin an karh lai caah Hakha peng zongah va tampi karh ṭhan seh, va tampi um ṭhan hna seh ti kha kan duh ruangah cucu cathanh kan van chuahmi kha si timi ti kha a tawifiannak in van chim ka duh. Cun pahnihnak ah Saluyi zung i rak lakmi hna engineer pawl le a lohtama pawl kha caan zeimawzat pi kan sin an um. Cun a lohtama pawl kha ka zawn hin kanmah CDF Hakha headquarter ah kan chiah hna i cun engineer pawl kha Camp Victoria ah chiah an si. I tikhan rian an ṭuan i engineer pawl kha caan zeimawzat an um hnu ah annih kha cu vei ah thlah ṭhan an si. Cun Camp Victoria lei nih an rak thlah hna caah thlah an si i cun kanmah lei zong in a lohtama pawl kha thlah ve ding siseh ti kha van ruah ve mi a si i cuticun kan rianṭuannak kha a si timi te kha theihternak ka van langhter mi si ka lawm. Siseh, a ka vun peh duh rih ṭhan mi te vun um i makha kha Camp Victoria nih an thlah hna tikah i keimah nih ka hei hmuh ning mu a zapi huap cun ka hei chim kho keimah pumpak ane cun hi hi rianṭuan mi hi ralhrang nih auhmi hna a rak phanmi khua sami an si. Kanmah Halkha i caan saupi a ṭuanmi si loin tanglei in an rak auhmi hna an si ti kha kei nih cun ka theihmi hna an si tikah Camp Victoria ah caan saupi an um tikah tahchunhnak ah safety lei zong an si, security lei zong tampi mihin ha kan thlah dingmi hi a lik khomi an si. Khakha cu pakhat ah va um ko seh. I tlaih cangmi hna minung ralhrang ah aa ti komi hna hi zei ruang ah dah an thlah hna i hi an thlahmi hna hi tah pakhat le pakhat biatuah si loin CDF lei nih tah an thlahmi hna hi a hmaan ko nan ti ve maw, thlah lo ding an si ve ko dah tin dah nangmah nih pumpak in CDF huappi si loin nangmah pumpak in tah zeitin dah na vun ruah ve timi te kha vun chap chih ka vun duh. Si, ka lawm. Uh, hi hi engineer pawl an thlah hna nak le an thlah hna lonak kong ah hin uh, keimah zong cu tampi khua ka rak ruat. A ruang cu anih kha engineer a chi ke deuh pawl an sin ha tikah khan e, khem lei ah khan kuat siseh ti kha rak si rak kan ko ti si tikah kuat a si i ka zun khin an um. Cun zeimawzat zong engineer an sin ha tikah kemh i kan rianṭuannak tete zong khan an van hman pah hna ti zong kha kan van theihmi si i e, an case tete zoh tikah khan a him ko a ṭha ko ti zong maw a va si hnga i an thlah hna ti kha thawng kan theih tikah e a mati si ahcun an thlah ko hna a si ahcun ti awk a ṭhat lo cu ta an thlah cang hna cu ta ti kha kanmah zong nih kan i ruah ve. Kan sin i ummi a lo tama pawl tu hi a rannak an thlah si ve seh. Engineer pawl anmah ralhrang nih an aumi hna an herh bikmi hna pawl hmanh thlah an si cang ahcun a lo tama cu zeidah kan i tuahnak te hna lai, kan thlah hna lo cun si kho lo cu ta tiah kan ti i cuticun kan khuakhan si. Mi hi kong hin safety le vei kong bal ti hin cun pakhat ka ruahmi cu keimah zong e a tlaitu hna le rian a rak ṭuantu hi kanmah CDF Hakha le CNA kan rak i bawm i kan rak tuahmi si. A ruang cu kanmah Battalion 4 ah hin information a rak phan. Thaizing zingka tein timi thleidonh ah an i thawh cang lai, an kal cang lai ti kha kan theih tikah a zan ah a zipo bak in emergency in kan van i au i CNA minung pathum le CDF minung pali tiah minung pasarih kai in rianṭuan a rak si i cuticun rian kan rak ṭuan. Asinain atu ah thlah le thlah lonak ding kong ah CDF lei kan hruaitu kan pu le hi an chim hna hnga maw, hi kan thlah cang hna lai hi kan thlah ṭha lai maw timi i ruahnak le biahalnak hi um hnga maw ti hi ka thei kho lo tu tiang ah. Cucong cu an thlah hna cang caah khan bia va tam le len cu ti ka ti i ka holh lo, kan holh lo i hihi kong ah hin zapi lungtling tein thil hi an tuah hnga maw ti zong hi keimah zong nih ka thei kho lo. Hi bantuk thil hi cu a cangmi hi cu ngaingai ti ahcun theihternak um kho seh ti khi ka duh ngaingai. Cun pakhat te mah lakah van tenh chih ka duhmi cu a hlan ah khuathar ah CNA a chuak cangmi a si i cucu minung pakhat cu khuathar ah a ummi si a cawlcangh dang le a rianṭuannak kan zoh lengmang tikah hihi minung hi cu caan sau deuh um a si a si kho lai lo tiah kan ti kan tlaih i cucu Camp Victoria ah CNA he rian a rak ṭuan chingmi a tlimi a si tikah ka khin kuat siseh kan ti kan kuat i Kalay zong nih rak kua ko ti si ka si caah kan va kuat. Caan sau nawn a um hnu ah an thlah ṭhan, atu hi Hakha khuachung a um ṭhan. Hi ti bantuk te hna kha si i hi bantuk kong hi cu kan tlaihmi tete kong le kan vei kong hi si ahcun CDF nih kan tlaih si ahcun thlah ṭhan tik zong ah CDF i theihpinak le lungtlinnak tein khan hmailei zong ah rian kan ṭuan lengmang khin a ṭha men le ti khi keimah zong ka ruahmi si. Cucu na biahalnak zong ah aa tel chihmi si lo na tein khan thil ṭha a chuahnak ding ah khat le khat rian kan ṭuan kan i upatnak ding ah khan kha bantuk tete kha um tawn seh law zapi te lung a tling lai i lung a nuam hnga ti kha ka van ruahmi a si caah cucu ti cu ka van chimmi si i na ka hal ning kan chim kho ma chim kho lo dik lawmnak tampi ka nei cucu vial cu seh. Ah, tling diam tling diam. Pa siang bia i hrawm zan diam si hi ti kan i lawm taktak si i khate kha si pakhat le pakhat respect timi le bu pakhat i rianṭuan ṭi tik dikah a sapna a dilna timi hi ṭihnung ngaimi si. Nan rak tlaih ṭi lio zongah tlaih ṭi, thlah ṭi zongah pakhat le pakhat kha i theihter kha a phung si caah hihi kan sualnak kan i kawlnak si loin hmailei ah hi bantuk he aa pehtlaimi thil pakhat kha um tik zongah pakhat le pakhat respect i peknak ding le rianṭuan thiam khawhnak ding tu ah khan keimah nih kaa hmultinhmi kan vun hal duhnak cu si. Tampi kha kaa lawm i mah cu pakhat te vun share bantuk ka vun duh i Pu Za Biak Lian zong nih vun ka theithiam caah ka lawm ngai i te zahan kha rianṭuan pah in form kha tongh a ngah lo caah catlap in ka ṭial i hmaan ka rak thlak i group ah ka rak thlah thluahmah kha kha zei kong he ti cun vanlawng nih khu pawl an kahmi kong khan pehtlai te khan si. Nanmah CDF lei zong nih a herh ko nan ti si cun rak thenh ve u ti ka vun duh ngaimi cu kan nih kan timi pawl mipi nih a ṭha ti lawng khin a dih tawn lengmang i tu lio cu mirang minak misen tiah ralkap nih cun dawtnak lungthin zaangfahnak lungthin ngeih lo caah an tuah cuahmah lai. Ka chim tawn lengmang mi cu phiat le phiat hi an hman te lai kan rak ti i ka rak chim bal i a rak tuah cuahmah i step by step hmanh kal loin a donghnak bik bak hin atu hi an vun domh i ralhrang he aa bawm maw bawm lo maw an tuak ti lo, aa bawm dih bakin nawn nok dih i thah dih a kan timh tikah hin chun ah hin cun ralkap kanmah Lai ralkap he aa naih deuhmi Kawl ralkap he aa naih deuhmi hi cu pawng i ummi khua le zalo hi cu a si khawh ahcun chun caan ahcun an khuachung bak hin um hna hlah sih ti khi keimah pumpak cun ka tonmi he pehtlai in vun chim ka duh ngai i cu hna zong cu a herh nan ti si ahcun thawngpang phawtzamh khawh kha kan DC te nih ṭuanvo bantukin rak kan lakpiak ve ti kha vun nawl kan duhmi a si. Tampi ka lawm i ka caan kha Pu Za Biak Lian nih caan a ngeih rih si cun amah sinah ti lai, a ngeih ti lo si le amah nih a duhmi a chim lai i cun a sui kut cung ama vun kan chan piak seh. Lawmhnak tampi ka ngei. Oh, siseh, um na cungah kaa lawm tuk hringhran. Nan biaruahnak ngaih a nuam i a ṭha ṭhami lawng te nan vun i ruah kho i kan i lawm tuk hringhran. Na ngaitu vialte ca zong ah thazaang hrim cu a si lai. Cun ka chim cang bantukin ruahnak hi a kauhter lengmang mi si. Hi bantuk bia pawl hal awk hmanh ah midang cu kan ruah theng lomi pawl zong kha ti halnak le lehnak zong kha vun um in nan cung kan i lawm tuk. E tuzaan zong ah hin dawlhlun pawl na vun kan ṭhutpi dawlhlun sang na vun kan ṭhutpi tikah hin nan ruah ning tluk zong ah hin biachimnak caan zong kha nan vun ting lo kho men a ruah zia kan thiam u ti zong kha vun nawl kan duh hna zei ruang ti cun nazi ṭem te karlak ah bia ruah cio-mi si ruangah le cun thawngthanhnak zong in caan kan vun hmang cun a hlei bik in ka zawn in kan GS le BC zong nih vun kan telpi tikah anmah lei thawngpang zong tam deuh te hal kan vun duh theih kan vun duh ruang zong anmah lei biahalnak zong khan caan tam deuh kan vun lak kho i hika zawn ah kan ṭhutpitu kan kan president siseh U Tapi sia U Michael sia nan duh ning zong in caan nan ting lo kho men a ruah ziar kan thiam u ti zong kha vun nolh ta ka duh. E atu ahcun biatlang kawmnak zong in vun si selaw hika zawn ah hin Dawrhlun sang i kan president a simi U Evelyn pa te lai nan no tuk ri kan hal tikah hin u ta in kan auh hna i ka u ta kan auh dih hna ruah zia vun kan thiam u law ku Evelyn pa kha ka vun sawm lai i amah nih biatlang kawmhnak in caan vun hmannak salai cu dih hnu cun ka zon hi U Lian tu nih khan amah nih a rem a ti ning khan caan a vun lak lai i atu cu U Evelyn pa nangmah sinah caan ka vun in pek na cung ka lawm tuk. Siselaw kan hotu host Asui caan ṭha na kan pek ṭhan ca kan i lawm. Atu i na vun chimmi kha nan duh ning tein caan zong nan hmang kho lo me tiah nan ting kho lo me nan ti. Sinain kan nih ca cun a hlei hlua tuk. A caan nih hlei hlua tuk i ka hin ka hin Phufung le hi ka hin host a ṭuantu siseh yang yang cun ka hin Lalpi pa na cung ah hin nan cung hrimhrim ah kan i lawm timi kha ka hin vun chim ta ka van duh cun a hlei khun in Kawrong lei in kan ralkap a simi hna ka hin GS le BC nan cung zong ah hi ka hin Dawrhlun sang zan ṭhut ding in na rak kan telpi khawh caah nan pahnih cung zongah kan lung a lawm tuk timi kha ka hin vun chim ta ka vun duh. Cun a hlei in chim ka vun duh rihmi cu zei si ka hin ka rianṭuanṭi hawi kan rianṭuanṭi hawi ka hin ka nau tapi siseh nau haupi nan pahnih cung zongah ka lawm tuk timi zong kha vun chim ka duh. Cun a hlei khun in vun chim rih ka duh rihmi cu zei si cun tuzan ca tuzan caan ah a rak kan zohtu ka hin mipi vialte hna nan nan cung zongah kan i lawm. Nan caan le nan caan ṭhami vialte lak zong na kan pek i kan i lawm. Cun nan caan lawng si lo in nan chawva zong in tuzan caan ah nan kut te te nan rak sermi cio cung zong ah khan ka hin kan rak i lawm tuk tin kha vun chim ka duh. Hi hin nan kut nan rak sammi hi a ho hlei ca si lo kan ram kan miphun ca ṭhiamṭhiam khan a si ko caah khan atu zan bantuk te hin atu Rungtlang zong zarkhat ah nihnih ah nihnih zarkhat an vun au caah khan mah i an au tik zong ah khan thazaang pek khawh kha rak i zuam rih cio ko u timi te kha hi ka hin vun nolh ṭhan kha ka vun duh. Cun kan sang tuzan kan sang tangka hi ka hin nan kut nan rak mi ka vun zoh tikah kei zong ka lunghmuih ngai. Hi cu ah himi hi ni zan fatin te hmanh au au selaw pei mi hi kan sang pawi he tuzan hi bantuk in an rak sap deuh lai ti zong ka lung chuak ngai. Cucaah cun ah kan sang vialte tuzan nan rak sapmi cung hrim ah keimah hrim i keimah pumpak hrim in an ka lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak an pe cio ko hna seh timi kha ka hin kan thlacam a si. Cun hi ka hin Rungtlang Authawng zong nih tuzan ca March ni 31 he zan hi nan au lai a kan ti tik zongah a kan ti tikah kannih zong nih a thinphan bu le vei ti khan kan rak au ve ko. Sihmanhsehlaw kan aunak mi kha Bawipa nih a lak hrimhrim hi rak si hram hlah seh. Kan chimmi pakhat pahnih a ṭhami um cun ram le miphun caah si hram ko seh timi te kha hi ka hin vun nolh ṭhan ka vun duh. Cun hmailei zong ah na kan na kan chiah rih ahcun kannih zong ready kan si rih ko. Kan thiam lo bu te khan kan rak chuak rih ko lai. A lei in vai solo hrim kan rak chuak lai keimah. Lalpi pa. Siseh te maka cu bianuam si pa e. Vai tuzan caan rak chuak khomi nan dihlak cungah kan i lawm. Dawrlun sang IO zong kan i lawm, Rungtlang IO zong in kan i lawm. Mipi kan dihlak in A fai ka chim bantuk khan CDF CNA mipi zapi kan dihlak in ṭangrual rih ko hna usih. Kan pathum thum komh pathum kan i ṭenrual a si cun hrihrual pathum aa komh ahcun aa chat kho lo bang in kannih pathum ṭenrual tein kan kal ahcun atu kan ralpi hi a rau lai lo kan tei ko lai. Cucaah cun nan lungthin ṭhum hrimhrim hlah u. Kan ralkap vial kan ralkap nan dihlak in thazaang kha ka hin kan i pek zungzal ko hna, kan i ṭanpi zungzal ko hna. Cucaah cun aho paoh kha unau ruah bantuk te khan ṭengrual rih zungzal ko hna si tiin ka bia ka donghter. Nan dihlak cungah lunglawmhnak kan ngei. Sa kan i lawm tuk, a ṭha tuk hringhran. Evelyn pa he bawlung chuih lawng na thiam rua tiah motivation speech zong hi na rak thiam ngai. E, kanmah unau lawng hman cu vun chim ko sila kan kan hmet deuh lio hin hi North America hin vun thang taktak usila cu motivation speaker bak an chuah le ti hi ka ruat. Atu zong a caan tlai rih lo, tu zong motivate tampi Lai lei he atu online kan zohmi vialte motivate tampi na tuah hrimhrim hna ti kha tuzan hrim ah khan a karlak a vun chap ta ka duh i tuzan he ka aw he a vun fak pah ngai. Tuzan hi yang yang aa manh lo sual ka sa ti le ti ka cinh tuk nak ah hin ka aw pit ti i rak ra tak hlah sila sa zong ka sa kho ti ka sa kho ti hnga lo. Rak ra ṭha nih a vun i rel ngai ti kha kan donghnak le khan tlawmpal te vai ah vun tui deuh na vun chim ta ka duh. Tapi update ding na nei ti ma na nei ti lo si cun kan vun kalpi ko lai i vun i tan ta awk ka khat hi na ngei ma na neih lo sin keim nih dongh tiang ka vun kalpi be le hlasak ka vun auh lai. Khat te ka nei avai se tu kha ani he zel a hmang lo e, tangka kua kha lo e, tu ka dawrlun kan un keng sina haupi nih sina ra ko de a cheu mang se ni he assistant secretary ka dawrlun sang se ama he ama ni he dawrlun thil san ra ko de thaizing tu khan Rungtlang au thong kan bank tu khan kan kuat ti la ma kha a cheu mang kha ma ti kha tang se dang kha cho then di ding ko ti khan ka ruai. Thang Cheu Lian, vice chairman dawrlun sang, dollar 100 ma ti kha si ko. Tampi kan i lawm, cu vial si ko. Siseh, kan i lawm. Vaya tunai tangka a vun rawngmi nan cung khan lawmhnak tampi kan ngei. Bawipa nih thluachuah a vun in pe ko seh. Kei he mi min he bak bak tia vun tlaih ka vun i harh deuh e. Dawrhlun nan assistant secretary taka nan secretary na cungah lawmhnak tampi kan ngei. Bawipa nih thluachuah nan pe ko seh ti kha sila kut vun beng ta hna usih. A sunglawi tuk hringhran, kan i lawm tuk ti kha vun nolh ṭhan ta ka duh i atu lio cu kan dothlennak hin fangkua fanghra fangkhat fanghnih zong hi a herh tuk. Atu hi Hakha Falam an lonh cang ti si i kanmah BC hi tuicaan a vun kal ngai cang cahan a biachim hi ngaih zong a vun nuam ngai ko nain kan hnulei ah an vun chim cangmi cu zei dah si ti cun lunglawm tein ready tein don dingah timhtuahnak kan nei ko ti kha an vun ti ve. Kha kha timhtuahnak kha tampi kha ṭha tein pangpar pangpar phunphun kha zeingtilai an vai pan si le pan kung pawl kha ready tein an vun i chiah tikah khan herh tukmi fangkhat zong fanghnih zong biapi tuk a si caah khan zeingtilai a pe ṭhanmi nan cung lamnak tampi kan ngei ti kha tuzan ah vun chap nolh ṭhan ta ka duh e. Cun Hakha mipi caah siseh, cun Hakha mipi a kan zoh lomi zong si ah hika i ramdang i ti North America i a ṭhu diarmi Hakha i khuasami unau chungkhat a ngeimi kan um i kan bia nan rak theih ko cu. Nai ah B4BC nih vun chim bantuk khan meiman kha pe hlah u, nan pek ahcun ralhrang bawmh bantuk a kan rel. Cucaah cun meiman an rak in hal hna zongah kanmah sin tu ah zeingtilai theihternak kan tuah colh law a rannak in kanmah zong nih action kan lak colh la ti kha ṭha tein bochan tlak kan si hi rak kan bochan u. Kanmah hi mipi ralkap kan si, mipi humhimtu taktak kan si ti kha an vun in thanh ko mi hna khan zeingtilai nanmah zong nih khan a vun i thanh chin khawh kha vun i zuam law cun non CDMer pawl zong tunai ah kan B4 BC nih a vun chim tiah khan kan nih kha kanmah zong nih kan thei lo tu vun a cang colhmi a vun chimmi sa khan vun nolh ka duhmi cu non CDMer pawl zong a ṭha tein nanmah kha i khawn den kha. hon denter an in duh hna lo caah khan i ralring u tiah ṭha tein chimhmi hna a simi kha lunglawm tein cohlan i tuah lo kha rak i zuam u. A chan cu minung nunnak pakhat hi a sunglawi tukmi si. I cucu nunnak pakhat kha chimh kan ngeih lo ruangah chengpalang kan tlak i kan nunnak a luan sual ah khan cun kha kha rulh awk ṭha ti lomi si. Cucaah cun ṭha te i dawtnak te he khi theihternak nin tuahmi hna kha rak cohlan khawh le rak i ralrin khawh kha i zuam ding kha keimah pumpak zong rungtlang in hin kan B4BC nih vun chimmi kha vun nolh chap piak ta kha ka vun duh i B4BC kha biatlang kawm bantuk in nangmah nih ralkap lei ca hoih in siseh cun kan mipi lei caah siseh ti ko vun nolh vun chim na duhmi hna a um si cun vun i tim chung law i mah na vun i timh karlak te khan iang iang nih hla fung khat kan sak piak te selaw kan fun kan vun kan sak piak ta law cunin B4BC kha ka vun pek lai mah mah cun a donghnak lei phun kan vun kal te lai ah iang iang nangmah kha zaangfahnak tein hla vun kan sak piak ṭhan ta ko law tiah ka vun in sawm ta B4BC a vun i timh karlak ah. Hello, Lian ka lawm. Okay, donghnak bik bantuk si love song ka vun hloi hna le ka te ka hin u haupi le u tapi ta hna bu zong khan chan lio hrawng vun kherh ta hna seh tiah love song ka vun in hloi hna le maw tuzan cu timi si le. Ka ruahning lengin duhnak dawtnak cu kei thinlung ah a caam zungzal e. Dai zirziar tein merem ning ti zawn ka ruahnak nih an ṭhen kho lo. Ihzan mang talin na philh cia na far rak man ve mu. Tuzan tal cu ruahning a dang tuk nang le kei nang cu philh lan dingin lung na mer na zuam nain kei bel kan philh sual lai tiin nehhnu khirh ṭhan tawn maw kan ngai tuk ka daw daw tuzan cu. Ka ruahning lengin duhnak dawtnak cu kei thinlung ah a caam zungzal e. Dai zirziar tein merem ning ka ti zawn ka ruahnak nih an ṭhen kho lo. Ihzan mang talin na philh cia na far rak man ve mu. Tuzan tal cu ruahning a dang tuk nang le kei nang cu philh lan dingin lung na mer na zuam nain kei bel kan philh sual lai tiin nehhnu khirh ṭhan tawn maw kan ngai tuk ka daw daw tuzan cu. Lenglang an ka thlum maw kei kai uai pe hnga mitthlam in. cup silen dingin lung na mer na zuam na in kei bel kan thil sual lai tiin ni hnu khiah ṭhan tawn maw kan ngai tu ka daw daw tu zan cu kan ngai tu ka daw daw tu zan cu. Ka lawm. Kan i lawm kho tuk biatak te ma ti vun i ti awk khi a fawi te. No, tuzan cu kan nu he kan i kheuh lai nak sa. Na cu bak cu se tu kha biatak te ma na ka ngai tak ma ti vun i ti awk ding khin tha na sak mi kha separate zein ti lai emotion full kan ti lai te sullam ngei tak in ti kha na thinlung dihlak na vun sak mi kha kan vun i hrawm kho ka ti duhnak kha ti ko. Tlanval lio deuh hna tlanval lio hna cu sil cu ai biatak te mai vun i ti ding khin vai i zumh sual a fawi ding khin a vun si. Evelyn pa hna cu a thin a tur dan hi a phun dang kho men mi si ma hla a si. Ka theih tuk cu Evelyn pa a mit au ke ka fiang kho tuk i kan i lawm tuk iang na hlasak mi na hlasak mi ngaih a nuam na aw hrimhrim hi Mirang nih khin zei an ti a catchy kan ti lai ma silo sila a hno khi kan ti hnga ma si kan i lawm tuk ti ti kha vun nolh ta ka duh i vaya B4BC kha zaangfahnak tein nangmi biatlang kawm bantuk phun in kan ralkap lei hoih in a sia silo sile a mipi ca a sia te cun Hakha kan mipi zong kha ruahnak vun thawng vun thanh awk hei ti bantuk phun kha vun kharnak khan nang nih caan vun la ta ding ka vun sawm ta i. Siseh a donghnak bik a van si cang men le ti tu he. Si si a donghnak. Si si aw. Ka lawm. Atu he ruahpi a van sur pah i ka aw zong a thang lo kho men i van ka theihthiam te law naih deuh ti tun ka van chim lai ti fak deuh ten van ngai te ti kha van chim cia ka duh. A tunga yang yang hla a sak cu a van sak dih bang kan hmai ah kan zoh hna ne ne pen cio he ka zon ummi hi patung lawng te kan si na ten tlanval lio mithlam cuang mi lawng te nan lo cio hna tu kha kan zoh hna e kei mi hrimhrim zong e patung ka si e fa pahnih ngei ve cang mi ka si na ten hla nih hin a ka tun mer khawh tak tak ve a sai lo mi ngaihchiatnak zun hla tan ha ka van ngaih bak ka khin a ngaihchiat thluahmah ve mi a lungleng thluahmah ve mi khi ka si kho. E tuzan hla na sak mi cu tha taktak a sui le yang yang he cu atu bantuk kan au kan khuan caan han cun pung hman tein i tel peng law mipi lungthin a la bak mi nan si timi kha van chim ta ka van duh. Nan pahnih cung a lawmhnak tampi a hlei khun keimah zong ka nei timi kha van chim ka van duh mi si. Cun baya tuan deuh i kan GS nih muka tiah a van in cah mi hna kha atu bak ah he kan herh dan he a van lang. Atu he ruahpi van sur i kei cu atu he buk tang ah ka um i a himnak te ka um. Asinain atu cuahmah lio ah hin ralram ah kan hawile hna cu muka thon awk zong a ngei lo in ralram ah ramtang bak ah dornak zong a ngei lo in ramtang ah a thu ko mi kan hawile an um cuahmah timi kha zeitik hmanh ah kan philh hlah u ti kha sawm kan duh hna. Muka cawknak in nan van kan kuat mi zong kha a rennak te van kan kawl law a rennak tein kan hawile nih him tein ruahpi surlak zongah ro tein an um khawhnak ding kha van kan bawm hram ṭhan rih u ti kha sawm kan van duh hna. Cun keimah zong nikum nikum ah khan a nauh bik ralhrang an rak kai lio tan ah khan keimah zong hika cun Chuncung lam lei hin ka um ve. Furpi bak a si tikah khan furpi i muka huaha lo in ral tuk ruahpi nih an kan phomh kha a har khawh ning hi ralhrang lei kong kha cu chim hlah usih law ti kanmah lei kan in tuar dan ti kha lungdonh pawng kan um natein lungdonh chungah ṭhut awk a ṭha lo. A ruang cu ralhrang rak suak sual cu lungdonh chung kan um lio ah an kan kah le ti kha kan phan caah a himnak hmun te um ko na te a himnak hmun a um lo bak in thingtang te kan um i mu ka thon awk zong kan nei lo. Ruahpi na kan sur i chun le tlak zingka dei ma dei lo bak in kan ṭhu i zanlei paruk le cheu tiang tan ha ruah ei lo bak in chun le tlak ruahpi na kan sur tluk tluk in cun a kan khawn a kan som dih a kan tom dih i Meithal hmanh hi kan tlai kho ha lo, ra ei lo, tidin lo bak an ti cun a ṭhu dir mi kan ralkap hna caah nan kut samh ṭhan rih u ti kha sawm ka van in duh ṭhan mi hna si. Cun atu ah nohsung bik a hnu bik cem biatlang komhnak ah van si bantukin van chim ka duhmi cu a hmasa bik ah tuzan dawrhlun au caan ah phaisa a thomi a kut a samhmi nan zate cung ah lawmhnak tampi kan nei. Atu zan thengmang in nan samh khawh lo zongah caan tampi a um. Hmailei ah dothlennak zeitik tiang kan kal lai kan hngal lo. Hi zong ah hin tel khawh pek khawh rih peng a si. Cucu kan telpi hram u ti kha sawm ka van in duh hna. Cun dawrhlun a si ko i dawrhlun i ṭhithruainak group chungah team chungah aa tel lomi dawrhlun vialte zong hihi kan bia he rak kan ngai u law dawrhlun na si ve ko ṭung i dawrhlun ṭhithruainak ah naa tel lo hi mi hmai na khap lo sual le ti kha fak nawn tein cucu van chim ka duh. Ka zon hin ralkap hna kan ṭhut to tawn i bia kan i ruah tawnmi cu capo kan saih tawnmi cu dothlennak kan tei te lai i inn ah kan tlung te hna lai si kaw ral kan tuknak le kan biaroling tete le kan tuan biaroling tete hi kan chim te hna lai cu chiat ni chat ni ah kan i pum hna lai kan i tong hna lai i he chat tiah nan si lo leng tiang zong khi nan va chim te le cu tiah ka capo tawn hna. He chat tiah atu tuan bia nan ṭialmi te hi mipi sinah zapi kan sang kan veng kan khua kan ram kan lu tikah nan chim len len awk si te lai cu ca tuan bia dawh ṭial u ti kha keimah zong nih ka nau le he he chat tiah ka chimh tawn zungzal mi hna si. Atu ve bantukin dawrhlun lawng lawng si loin CDF Hakha Hakha pengpi a ummi vialte kan mipi vialte hna biacah kan duh hna. Atu bantuk North America team ṭhithruainak a siseh cun mah le sang mah le veng peng le tlang hoih in aa tel lomi nan um rih theo lai ti hi ruahnak tampi ka nei. A ruang cu ramleng ummi Laimi tampi kan um i Hakha peng ramleng ah ummi tampi nan um hna i nanmah nih hin chawva hi tling khitkhat te nan thawh a si ahcun 50 cio ti bantuk 100 cio ti bantuk thlakhat ah tho u law ramtang ummi CDF nan ralkap hna caah hin thil har a si hrimhrim lo. Cucaah a pe chanmi cungah kan i lawm. A pe chan rih lomi hna i tel hrimhrim u. Dothlennak kan dih tikah nan tuanbia zeitindah nan chim ve te lai, chim awk nan ngei lo te sual lai. Hawi dang nih dollar ma cu zat a thongthong kan pek an ti lio nan nih nan pek lo a si ahcun nan ning a zak te sual lai. Cucaah Hakha ah Hakha peng ah na chungkhat na rawl cing la an um ti lo zongah na miphun hawi tampi kan um rih, ralkap tampi kan um rih. Cucaah na chawva in pe hram rih ti kha sawm kan van duh hna. Ramleng ummi hi kei cu kan hngal ngai hna. A ruang cu atu bantuk dothlennak ahhin kannih cu thazaang in nunnak thap in thisen thap in kan i pe. Asinain ramleng ummi cu phaisa zeitluk nan dih zongah nan caan zeitluk nan pek zongah nannih cu pe chantu bochanmi nan simi hrimhrim hi kan hngar ngaingai hna. Atu ka siter cun ve i ramleng a um ning selaw atu bantuk nanmah bantuk in ka pe ka chan ve lai i chat te kaa zuam ve hnga i uhṭanhmi nan si. Cucaah i zuam u ti kha sawm kan duh hna. Kannih cu zeitik ah kan thih lai, zeitik zeitindah kan i khon kan i den lai, zeitik ah dah kan kal te lai ti khi aa fiang loin ral a tu cuahmah mi kan si. Nannih cu a himnak hmun te ah ram ṭha ah nan um i nan chaw nan va nan dih ko, nan caan nan pek ko. Sihmanhsehlaw kannih ramtang ummi nan ralkap hna le nannih kannih kan ṭhutdir dan cu tampi kan i dang ko. Cucaah thazaang chuah hram rih ko ti kha sawm nawl ka van in duhmi hna si. Cun kan mipi hna sinah bia pakhat cah rih ka van duhmi cu CDF nan fale hna kan ṭhawnnak dingah a lam kip in tal khawhnak lam nan ngei. Nan tihang nan anṭam ko khat hnih te khat hmuai ko khat hnih te zong kha nan pawng hrawng hrang ummi CDF nan fale hna ralkap hna caah khan kan chuahpiak hram u. Cun Hakha khuapi chung ummi zong kanmah i ṭhithruainak Battalion 4 huaphen aa pehtlaimi si caah van chim ka duhmi cu nannih cu Hakha khuapi chung nan um i iphah ṭha tangah champhiu inn lo tangah thil lumlum nan i hruk kho i nuam tein nan tlong nan leng kho. Ramtang a ummi nan fale hna hi mu ka ṭha hmanh ngei loin ramtang ah ruahpi nih a surh pengmi, khuasik a ing pengmi, meikhu lakah aa zel pengmi, fikfa le co cangvut lakah a ṭhu dir pengmi nan fale hna hi rak kan philh hrimhrim hlah u ti kha sawm ṭhan ka van in duh hna. Cun nan i tel khawh lo zongah kan thangchiatnak le kan ṭhatlonak kha tampi um lai natein cucu chim loin kan thazaang a chuahnak ding tu ah kan ṭhawn chinnak ding tu ah thazaang rak kan pe rih u ti kha sawm nawl ka van in duh hna. CDF hna kan thazaang a zor lonak ding ah ramleng ah a chuakmi CDF in a chuak i ramleng a kalmi tampi an um. Cun CDF ah a lut man loin ramleng a chuakmi atu lio minung tampi mino tampi an um i cucu zong cu biacah ka van in duh ngai hna. Nan hawi pasal hna hi ramleng kal a duh lomi kan si ve lo dawkaw a himnak hmun ah kal i rianṭuan kha kan duh tuk ve cio. Nan chim dan zapi tam deuh chim dan ahcun ramleng kan kal lai i CDF hna kan support hna lai tiah nan ti ko asinatein cucu ramleng um ciami Laimi tampi an um ko caah um ciami nih rak kan support hna selaw kal rih loin ka zon hin ralkap rian ṭuan ṭhan rih hna usih ti kha ka zon hin sawm biacah kan duh hna. Nu le pa hna zong nih nan fale hna hi ram tangah um cang ko mi CDF um cangmi hna zong nan auh hna. A ruang cu ralhrang kut in a thi sual lai, nunnak a pek sual lai, a lo sual lai tiah a phangmi minung nu le pa hna tampi nan um hna. Cu zong cu nan fale hna nan auh hna, ramleng nan chuahter hna. Cucu zong cu kannih zong hi kan nu le kan pale nih nan thi zong a poi lo tiin ram le miphun caah hlutmi kan si ve lo. Nunnak pakhat te ngeimi ciocio kan si hna i cucu biatak tein khua ruat u law kan dirpi rih u ti kha sawm ṭhan ka van in duh hna. Acun atu ah CDF supporter vialte biacah ka van in duh rihmi hna cu nan rianṭuan ciami vialte hin tlamtling tein ṭhawng chinchin in kal ṭhan rih hna usih ti kha sawm kan duh hna. Nizan tini ah a linsa ngaimi CBCSA kan pale CDF kan supporter vialte nan thangchiatnak tete tam ngai kan van theih. Asinatein nan tha zor hrimhrim hlah seh. Kanmah zong nih nan kan dirkamnak hi fek tein kan dirpi ve lai i ral ṭha tein kan kalpi ve lai, ral kan tuk ve lai. Nannih zong nih nuam tein kan support rih u. Moses nih Israel mi hna a hruai hna lio ah khan Moses lila kha a mi hna nih he chet tiah an pamh ko, an duh lonak an heh tiah biachia chia biakha kha an chim ko. Sihmanhsehlaw a donghnak ah Kanaan ram an phan ko. Cucu ve bantukin ramleng ummi CBCSA kan pale thok in CDF supporter vialte atu i online in a au cuahmah mi, a khuang cuahmah mi, cu kha tiah a au cuahmah mi hna pawl khi khi sai bak hna hlah u, ruat hna hlah u. Mikhi hna pawl khi a fawinak chim ko si ahcun phaisa zong tampi a thomi an si lem lai lo. Cun i ṭhihruainak zong ah lutlai an si lem lai lo. Cun baya bupi i ṭhihruainak ah lutlai a duh fon ko ṭung i lu a tlai kho lomi minung hna pawl tampi an um lai. Cucaah khikhi bantuk hna pawl an aunak le an khuanak kha khiu saih hna hlah, ruat hrimhrim hna lo. Nan rian te kha ṭuan rih u law hmai ah fong chin thluahmah in kal u. Pah awk a ṭhami kan hnor a kan hnor suangtu a simi hna cu pah pah thluahmah hna usih, ril pah thluahmah ril pah thluahmah hna selaw kal thluahmah ko hna usih, chochok lak in kai hna usih ti kha sawm nawl biacah ka van in duhmi hna si. A donghnak bik cem ah nan ralkap hna nuam tein ei thawthaw nan ei lio caan zongah nan ralkap hna nih ei thaw an ei kho peng lo, thil lum thil ṭha an i hruk kho peng lo, nuam tein an um kho peng lo ti kha van kan thei hram u ti kha sawm biacah ka van in duhmi hna si i lawmhnak tampi ka nei. Siseh, before BC kan i lawm taktak si na biacahmi le na vun chimmi kha vaya zapi zong nih thazaang tampi an rak lak lai tiah zumhnak ka nei e. Mi cheukhat hna cu an thi zong na vun chuah pah hna rua ti zong ka ruat i chim duhmi cu thi chuah kha herh ahcun vun i chuah pah zong kha a ṭha ko nain kan dawt hna caah a si ko caah khan biahmaan cun biaṭha zeingtila zapi caah sullam ngeimi biacahnak ṭha na vun kan pek thawng ṭha ṭha na vun kan thanh caah khan na cungah lawmhnak tampi kan ngei. Bawipa tu nih khan in hmang chin ko seh ti te kha a karlak ah vun chim ka duh i nan nunnak nan caan nan sining dihlak. pe in ram caah nan rianṭuannak he a lak in kan kan Pathian nih a canter hrimhrim lai lo timi te kha a karlak vun chim ka vun duh fawn i kan ralkap zong nih an kan zoh cun midang dang zong nih sport team zong nih midang dang kan sport team pawl zong nih an vun kan zoh i vun chim kan duhmi cu kan ralkap caah nanmah nih nan decision nan chiahmi nan tuahmi cungah khan upatnak kan in pek hna i nanmah nan lung a thawh chung paoh le nanmah nih ah hihi cu hiti tiang hin siseh hi vial siseh hitin kan kal ko lai timi nan thazaang nan ngeih chung paoh kha cu ramdang lei cun nan ti lai ba lo tein ṭan khawh chung in ṭan in kan rak zuam ko lai timi te zong vun chim ka duh i Evelyn pa nih atu kha an thi na vun chuah pah mi tete kha vun ka vun nolh ta hna le ti ma vun i timh maw chikkhat te caan vun ka pe ta ati ka khat te ka vun pe ta lai. Evelyn pa nangmah caan ka vun pe ta. Eh siseh vai a caan zong a hnu tuk cang nain atu kha kanmah ai ka lei BC nih a vun chim i a chimmi kha ṭha tuk laklawh e ka hin iang iang a hlasak bakin khan aa thawk i atu nangmah vai lalpi pa na biachim hufung nangmah na biachim acun atu a donghnak ah a cu vai BC kha kan BC a biachim bakin khan ah bia zong ka chim ti lo ka ti i ma an a ṭhat tuk caah khan chim ta lo cu ka khat tein ka vun ti i zaangfah kan nawl hna. A ṭha tuk mi si. Makha vai kan BC a biachim ning te kha a hau paoh hika hin chim kha a duh dih bik bak kan si ve. Sinain kanmah nih khan a chim le a rel zia kha kan van thiam lo caah khan atu kan BC nih a chim bantuk te khan kanmah zong nih kan chim ve timi kha vun ruat ko law atu i kan BC zei kan ti lai atu zan hi ka atu i rungtlang aa thong hi ka vun to za ve ko ka zoh za ve i kan chim kan chim chim i vai cio ah khin a donghnak lei hi Mirang holh kan hlan cun a boring pah cio ngai cu. Asinain tuzan cu ah zei ca dik si a hram thok kan i thok ṭhan seh ti bak hi ka duh. Yep cu an biachim a ṭha tuk a ngaih nuam tuk. Cun kan hlasa tu a kan host tu tuzan tuzan thengmang tein nan rak thiam khun. E nan biachim zong a ngaih a nuam tuk. Cucaah cun atu bantuk te khan hmailei zongah tite hin i zuam rih ko si. Atu i kan BC nih a kan cah bantuk in khuanu khuapa kan si khawh tawk cio tein khan rak i zuam rih ko hna si tim te kha biachim dak van ka lawm tuk kha. Siseh, Evelyn pa lawmhnak bia a thar in na vun chim ṭhan i a ṭha kho tuk. Keimah zong he atu hi Rungtlang team he kan hnar he thaizing hin cun tlawmpal te pe cu vun tah ahcun a ngan zong ngan deuh kho men i zeiti si zong ah kan i lawm. Appreciation kha i tuah ve kha a si zong ah si lo zong ah khan a nuam ve cu tikah a nuam ve lawm timi kha makha si an vai ah kan i lawm tuk ti kha vun chim ta ka duh. Siseh, vun chim lengmang khan cun kan caan kha zeintila vun kal thluahmah ve ca khan cu vial khan vun ngol phot rih ko hna silaw i zarhpini zan tu kha kan mipi caah vun thanh ka duhmi cu khuafo ah tu ah ralkap nih mipi sualnak ngei lo bak mi ca nan vun rel i hmanthlak nan hmuh ahcun nan mitthli hi a tlak cia lo zongah nan thaw hi cu chikkhat cu an phih ve cio hna lai ti khi ka ruat. Zei ruangah ti si ahcun lai an tuar innak le an thihnak hna ti vun zoh ah le cun unau hna ti kha vun vun zoh u law keimah ka vun i siter i ka celh lo cu ka mitthli hi a ha i zeiti lai ka vun chim zong ka vun thiam lo i a nu le pa nih an thih tak hna i unau ti lawng kha kha zeitin a khua an sak lai khuaruah ding hi a tam kho tuk i kan ngaihchiatpi hna Rungtla Au Thawng zong nih kaltakmi chungkhar zeiti lai Pathian nih in hnem ko hna seh. Hi an zeiti lai nan ngaihchiatnak hi bantuk kan tonmi kan tuar innak nih hin mipi thazaang tu ṭhawnnak kan pek chin lai i teinak chung tu a kan luhternak a si ko lai ti kha khuafo khuanu khuapa sin zongah biacah vun ka vun duh bantukin zarhpi zan khi ka hin kanmah CDF Hakha Sport Team of North America i kan president a simi Pu Siang Kung le cun ka hin Rungtlang ah kan vice rak ṭuan tawnmi kha tu kha Rungtlang Au Thawng kan kan president kha a vun i dinh caah khan Pu Van Thawng, Pu Van Bawi Thawng ti kha Rungtlang Au Thawng ah kan hruaitu bik ah hotu bik ah kan vun thim ve mi pahnih kha Laitlang le kan kan ralkap pawl an va tlawng hna an va zoh hna thla hnih chung i khakha mah Laitlang i kan kan ralkap kan mipi ralkap kong zong kha kan hal pah hna lai pin ah khan khuafo ṭhutpinak ca khan tlang kan au lai i kanmah Rungtlang in khuafo ca kan si khawh tawk cio in fanghra fanghnih fangnga kaltami chungkhar ca khan rak thawh ve cio ding khan timhtuahnak rak ngei cia hna selaw zarhpi zan khi khuafo caah khuafo harsatnak tongmi a thimi a lomi aa khawng dengmi chungkhar hna caah khan tlang kan au te lai timi te kha a donghnak vun cah tak duh i kan nih Rungtlang au thawng hi zeintila a donghnak hi thlacamnak kan khar tawn i a dang siseh thlacamnak kan vun khar tawn ca khan keimah nih ka cam hama ka vun ti nain ka hin Pu Fung Hmung um ko ca upa bik keimah nang tlawmpal te upa deuh mi si Pu Fung Hmung hi upa vo deuh si thlacam hi cu ka vei ah Evelyn pa tu kha ka u Evelyn pa vun ti kei tu Pu Fung Hmung a dang in vun auh ṭha hau men lai a zei si zong ah donghnak le kan phan thlacamnak in kan kan biaruahmi tete Pathian nih thlua kan chuahpiak i kan mipi hna a luh i khatlei chuak si lo kan nunnak caah khua le ram miphun caah a thleng khomi a nawng khomi a thleng nawng khomi bia ṭha hna a si khawh nakhnga ca ding khan le cun khuafo khua ca siseh kan ralkap pawl vialte caah khan Pu Fung Hmung nih kha a herh ti ning khan thla kan campiak si lo ma ti cun tuzan kan biaruahnak cu online cu kan vun khar te lai timi te kha vun theih ka duh i Pu Fung Hmung nangmah thlacam dingin Bawi Khrih min ka vun sawm. Siseh, ka lawm i thla kan vun cam hlan te ah ti pakhat te phundang ruat loin kan BC kha dawrthar tlang au ding April ni 14 khi kan si i na kan telpi kho lai ma telpi kho lai lo timi te kha tu zer zarhpi hrawng khi a donghnak ah ca te keimah he kan i fereng ko ca vun ka let kho te law timi te kha kan vun cah duhmi si ka aw na vun thei ko lo ma? Ka aw na vun thei maw? ABC. A aw chuak kho ti lo sin a aw theih ko. A theih ko. Zalo mute kha vun cawl te. Siseh, tampi ka lawm. Nan rak kan telpi kho lai zongah ruahchannak kan ngei. Kan zate thlacam hna usih. Cungnung bik kan biakmi kan Pathian Bawipa na bik ah na min thiang thangṭhat um ko seh. Na dawtnak na vel a ngan tuk ruangah Bawipa Pathian tu zingka in tu chun i tlak taksa i kan ṭhut kan dirnak cio zongah Bawipa Pathian nang nih damnak na kan pek i tuzan caan zongah Bawipa Pathian ram le miphun hna caah rungtlang au thawng in Bawipa Pathian kan nau kan fale a simi hna dawrhlun sang hmang in Bawipa ca kan au ṭhan cang. Kan aumi vialte cungah Bawipa Pathian nangmah nih na kan umpi caah kan thiam ruang le kan theih hlei ruangah si loin Bawipa kan biaruah zong a tluang i tuzan caan ah kan i ruahmi kan chim kan relmi vialte hi Bawipa Pathian a tlamtling lai lo. Tlamtlinnak ngeitu ka pa nangmah na si caah a ṭhami um ahcun Bawipa nang nih thlaw kan chuahpiak law atu kan tuahmi dothlennak ah hin ṭhahnem santlai sinak lai Jesuh na min in thla kan cam. Tu lawng si loin tuzan caan ah Bawipa host a ṭuanmi kan fa aa sui siseh, yang yang siseh, Bawipa Pathian mino tete an si, Bawipa an rian tampi lakah caan an tenhmi zong hi Bawipa nang nih theihpiak hna law, Bawipa nangmah nih hin a kan ṭha chin in hmang hna law, Bawipa Pathian ram le miphun caah tuzan bantukin pehtlai tein a kan hruai khawhnak ding le hla a kan sakpiak khawhnak hnga ding caah nang nih taksa damnak pe ko hna. Cu lawng si rih lo Bawipa Pathian, tuzan caan i Bawipa tlang kan aumi cu kan lim i nangmah thawngin ra lai dingmi zarhpi zan zongah Bawipa Pathian rungtlang au thawng nih Bawipa Pathian tlang au ṭhan ding kan i timhmi program um. Cu program chungah a bik in Bawipa Pathian kan i timhmi cu Bawipa ngaihchiatnak a tongmi kan u kan nau hna simi khuafo tefa hna caah Bawipa kan ngaihchiatpi hna hna le ṭhutpinak timhtuahmi kan i ngeihmi si. Mah zan caan ah Bawipa Pathian caan a hmang dingmi vialte zong taksa thlarau damnak pe hna law tlamtling tein an au khawhnak ding caah zong ah siseh mipi hna hmangin Bawipa Pathian chawva zong Bawipa Pathian a herh ningin khua fo na caah a chuahnak lai nang nih mi lungthin chungah rian rak ṭuan ko. Kan caan kan donghter lai a dong len men si loin thaizing na khuaceu dawh hna zongah thawngpang ṭha a thei kho ciomi kan si nakhnga ding caah siseh cu lawng si lo bikin tu lio ah Bawipa Pathian ral a kham cuahmah mi kan ralkap hna zong Bawipa taksa thlarau damnak pe hna law ralṭha tein ram le miphun caah nunnak thap in Bawipa hi ral he a kham khomi an si nak lai Jesuh na min in thla kan campiak hna. Kan nunnak kan caan zeizong vialte nangmah kut cung kan in chanh. Jesuh na min pakhat lawng bochan zaangfah nawl in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm tuzaan i online kan zohtu vialte hna kan i lawm tuk ramchung ramleng mangṭha dih u chun ṭha dih u zarhpi zan kan i tong ṭhan te hna lai. Oh, ṭha lo.